nyoe hana lé, Teungku. Gak ada lagi yang peduli terhadap bagaimana kondisi rakyat. Lôn keumeung tanyong sagai, Teungku. Uroe nyoe pakon gah ka mulai langka, pane haram jadah nyang bermain nyan. Ka caweueb nyan siat. Asai tapeureulée gah ka tan. Sang-sang ka hana lé keadilan, Aceh nyoe hana lé, Teungku. Gak ada lagi yang peduli terhadap bagaimana kondisi rakyat. Saya cuman ingin bertanya, kira-kira persoalan mafia-mafia gas oleh pihak kepolisian bisa tidak kalian tuntaskan? Kon meunyoe hai Teungku, ngat kutreun teurangan droe ku ngat ka-eu tiga madé han bak jalan. Kuturi kée haram jadah nyan. Sabe permainkan gah, isom keunoe, isom keudeh. Bahkan ada ini isu ya, isu kecurigaan kita, ada keterkaitan terhadap pemilu. Peureulée yaitu KTP Teungku, maka jih ipeugah meunyoe taneuk cok gah Teungku payah KTP. Ma keu KTP ka peubloe u luwa keudeh gah-gah. Bék lé keuneuk magun ngon gah, keuneuk culok listrik singoh. Oh hai tem tidu kusipak keuneuk-keuneuk nyang ma keuh. Sabe lam ikolak-kolak, ikolak-kolak, ipike na bangai teumandum inoe. Nyan pangkalan-pangkalan nyang na lam setiap masyarakat, lam gampông. Neu-eu, neuluem. Ka mulai awak nyan bermain Teungku, trok becak. Becak peureute aneuk buah dajeue bunoe, jak jak keunan, ipeusoh saboh-saboh. Jak peubloe keu gob Teungku, 24, 28, bahkan 35 ribée dijeuet peubloe Teungku. Permainan dajeue nyan. Haram jadah awak kah, hana utak. Nanti kalau kalian tidak senang, kamu rumpok ngon kèe, kan tiga empat. Pernah kumat aka dua krek kèe meunoe. Keuneuk tupo bijèh. Nyang keu bijèh-bijèh nyan Teungku nyang peukaso Aceh uroe nyoe. Kalian bilang perdamaian untuk mensejahterakan rakyat. Uroe nyoe rakyat kèe serba ketiadaan. Peue nyang peureulée tan? Bakso keuneuk peugah. Jadi pihak-pihak pemerintah apa nggak bisa kalian tuntaskan masalah ini? Atau bèk na lé pemerintah jak lam peugui saboh-saboh, taudép gét dalam huköm rimba jameun ju keudeh. Ha, tapeugah huköm droe maséng-maséng. Gadoh ka peugah nyoe nanggroe, nanggroe na huköm, pat huköm? Nyoe giliran awak kah nyang bermain, kon hana kuteupui kèe. Nyan minyeuk Teungku, nyang cok minyeuk ngon moto nyang ba jerigen tho. Ya ka peureute awak meulungkée cit. Taneuk peugah Teungku. Nanti paling-paling, "Eh, kalau kamu ada, na ka-eu, ada bukti, ya, ya, laporkanlah." Kèe ka kuteupui, koh lapor kèe droe, ka kuteupui kèe. Ka kuteupui, ya. Hai, beudemi Allah beuh, empat cahaya nuraka. Ha? 18 goe kurumpok kukalon Teungku. Bukan saya tidak tahu. Plat-plat moto na kufoto. Tapi saya ingin melihat permainan kalian, hai Fir'aun-Fir'aun Aceh, keuneuk-eu sagai. Bèk neupike awak droen hana kuteupui, kèe mandum kuteupui. Saya punya intelijen. Nah, tim-tim cyber saya di lapangan itu sudah menyebar tu. Setiap informasi mereka berikan kepada saya, saya pelajari. Eh, hai haram jadah rupanya buet kah, ha? Bak masa pemerintahan Mualem hari ini digembar-gemborkan. Banyak orang-orang yang tidak senang masa kepemimpinan Mualem, laju disudutkan. Mualem selama hidup 100 hari kerja ka ipeubloe pulo. Kon masa Mualem. Tem meusiribèe péng hana kupajoh Teungku beuh. Bèk tantang kok bela po nyoe, kok bela po jéh. Tanyoe bèk lé jeuet iadu lé gob. 2016 ka kasus, kalaupun iya pulau nyan Teungku ka jatuh kepada lingkup Sumatera. Coba lihat siapa yang memimpin Aceh 2016. Cilok. 2017 soe pemimpin? Hei! Bak ipeugah lé Mendagri uroe nyoe, kalau Aceh mau menggugat, ya kita persilakan. Hana peureulèe gugat, hai carapèe hai, hana peureulèe gugat. Memang atra Aceh. Droeneuh bèk mumang Teungku. Nyoe kupeugah bak droeneuh. Kèe ka ica that ku, padahai sakét ku nyoe. Nyoe mantong sakét ku. Tapi meunyoe kupeugah masalah icaplok Teungku, mulai lom jak rong-rong atra Aceh, ikèe puléh sakét ku malam nyoe, insya Allah. Kôb sakét Teungku. Eh, kalau mau gugat, hana gugat. Nyoe na rekaman malam nyoe, na rekaman. Mudah-mudahan rekaman ini nanti bisa tersebar sampai ke pusat Jakarta. Tolonglah! Bèk tiep-tiep goe ka mita paké ngon awak kèe bansa Aceh. Bak ipike peue, karena GAM sudah bubar. Karena senjata telah dimusnahkan. Hai tanyoe Aceh hana peureulèe beudé tamuprang beuh. Ho ka bansa kèe bansigom Aceh. Nyoe meunyoe hana tem beudôh kali nyoe, neujok Aceh-Aceh keudeh keu Jakarta, ngat tiak liak thèe keudeh saboh-saboh. Nyoe keuh kali nyoe Teungku, ini peluang besar. Hebat raya Mendagri nyan pih jih. Muphom tan duek keu menteri, duek jih kaya caplok keunoe caplok keudeh. Ka trok gubernur Sumatera nyang ijih meukeureuja sama, alah hai kingkong. Kiban keureuja sama lé, waras tidak? Ikèe siap hana waras lé waka. Meunoe lah, meunoe lah, meunoe lah. Ya. Malam nyoe ilôn kuék pesawat. Malam nyoe kuék pesawat, Kutreun ju keudeh u Istana Merdeka. Ha, Istana Merdeka ideh. Kutreun ju kumeurumpok ju ngon Bapak Presiden, Bapak Prabowo, kupeugah, "Nyoe Bapak Prabowo, Istana Merdeka nyoe takelola dua teuh." Ai teupeue kainan. Pakon gob bisa itamong u Aceh lakée kelola, ada hak apa Sumatera tetap ada Aceh? Putra, terhadap tanah perbatasan Aceh oleh Sumatera ada hak apa? Buka hebat that kepada Gubernur Sumatera, tolong ingat. Neucamkan bahasa lôn, kée gohlom yo keu ureuëng. Atau memang hana muphom nyoe, mi lôn lakée meu'ah jeuet. Maksud jih nyoe bahasa-bahasa awak nyan jeuet lé. Antum nyoe kupeugah bahasa tanyoe, awak nyan hana muphom. Awak nyan dingin dakwah dong game, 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 game. Ureuëng hana muphom. Ya, saya ingatkan kepada Gubernur Sumatera, kalau memang kalian sudah habis kerjaan, jangan kalian caplok, yaitu tanah Aceh, Pulau Aceh. Bék kacaplok. Kalian urus saja Sumatera, masih banyak yang belum terurus. Nias, Danau Toba kapeubereh. Bék keunoe kacaplok ma keu kapike ikan nanggroe nèk keu nyoe. Bék lé, bék lé, bék lé. Kaya woe kudeh kapeuti keu. Nyoe kupeugah bék kapeutimoh konflik barô. Jangan kalian cuma taunya meurongrong atra nyang kana kajak lom keunoe u Aceh. Kami rakyat Aceh tidak tinggal diam. Kalau kalian tidak percaya, coba-coba sajalah. Ha? Kali ini kami akan mandi darah. Kali nyoe akan kumanoe darah. Cicok. Atau kalau memang kalian memang dari, memang keturunan kalian itu suka caplok pulau, kalian haus mau makan pulau-pulau orang, oke. Saya kasih jalan kepada kalian. Ada di Bireuen, kajak u Bireuen. Nanti kalian ambil nomor HP saya, kalian telepon, kalian datang ke Bireuen. I Bireuen kok jai pulau hana kupakai lé uroe nyoe. Kacok keu awak kah, termasuk Pulau Kitun, hinan Pulau Ara, kacok keu awak kah ju deh. Pulau Seuna, pu pulau lom, Pulau Iboh, kacok mandum. Halo, kenalin, aku kucingnya Asep, sekaligus Dum. Nyoe pulau si nyang na deuh awak kah si eumpeuen. Ada potensi ya, rakyat Aceh di mana pun kalian berada, kalian ingat, itu pulau-pulau yang dirampas oleh Sumatera lewat yaitu surat Mendagri peugah. Bék neupeuleueh Teungku, ada potensi migas yang terbesar bak pulau nyan. Maka ilôn jameun kan lam dakwah ka lheueh kupeugah, droeneuh bék yo neuh. Asai geutanyoe sapeue pakat, sapeue kheun, insya Allah Teungku, insya Allah gob hana beurani, hana beurani. Uroe nyoe peureulée Teungku tapeusaboh droe teuh, satukan keukuatan Teungku meutuah. Di mana pun akan kita terjun, akan tatreun bersama nyang pulau geutanyoe bék capluek lé gob. Kepada kalian, wahai rakyat dari Kabupaten Aceh Singkil, bék kapeuleueh. Bék neupeuleueh, neubeudôh Teungku meutuah, neubeudôh. Demikian intansi-intansi pemerintah, nyoe wajéb bangkit. Wajéb! Kalau ini tidak diselesaikan, maka punya peluang Aceh merdeka. Setuju? Setuju lé? Ikei bék teunginggi lé, dia kutanyong setuju. Meunan. Nyoe meunyoe reuncana Teungku meutuah, boh nyoe kulakée meu'ah. Meunyoe reuncana kupeusaboh ureuëng kali nyoe keuneuk cok referendum keudeh u Banda Aceh, kira-kira na soe jak? Na soe jak? Keuneuk yakin ku, hi-hi PKH tu meunyoe. Maka jih bansa lôn, lôn ka teumakot, bu, lôn ka teumakot Teungku. Jikalau tiba masa kita menghimpun kekuatan semua rakyat Aceh, bangkit Teungku untuk mempertahankan tanoh. Teungku, han maté donya, han syahid donya akhirat, han syahid donya akhirat, tapi pahala syahid meurumpok Teungku. Pahala syahid meurumpok, bék teumakot droeneuh. Nyoe keuh nyoe hasil nyang cukup luar biasa. Ka lheueh icapluek PT Arun. Pupuk Iskandar Muda, Mobil Oil. Dit na nikmat ka abéh icok Teungku lé awaknyan. Nyoe uroe nyoe reuncana keuneuk icok ipat migas itu Teungku meutuah. Menurut perkiraan dari pemerintah Arab Saudi, na iteubiet minyeuk sekitar 1,7 triliun barel. Kon pura-pura Teungku. Nyang ka isorot lé gob. Memang kon jinoe Teungku. Meunyoe jikuras minyeuk nyan leubeh kureueng masa pakai 15 thon leubeh. Meulimpah ruah keukayaan Aceh. Bék neutem Teungku, bék neutem. Nyoe apapun cerita, tetap tidak. Oh, kata Mendagri. Bai peugah lé Mendagri, ini bisa kita bicarakan. Tidak ada bicara. Man peureulée tatanyong bak Mendagri teupoh sagai, "Pak, neusi peugah that, neupeuleumah jumoh that, soe peubloe keu droeneuh? Soe peubloe pulo nyan?" Nyang peureulée taselidiki Teungku meutuah. Maka jameun kon ka kupeugah Teungku, diam-diam ada pengkhianat lam nanggroe teuh. Diam-diam ada yang menjualnya. Kalaupun itu dijual, siapa? Soe nyang peubloe? Tanyong kembali. Ataupun memang dicaplok sepihak? Ya, urgensinya apa jika memang pulau itu punya Sumatera? Teungku, merujuk kepada Juli, buleuen Juli 1956, itu ada peta. Meunyoe hanjeuet geutanyoe berpegang kepada undang-undang yang merujuk Juli 1956, hanjeuet, ayo kita atrek ke belakang. Thon 18, thon 17, ci eu siat peta nyang ipeugét lé Belanda tu. Aceh tidak termasuk nanggroe yang dijajah lé Belanda. Bék salah-salah sejarah tu, hana. Itu Pulau Jawa yang itamong agresi kedua Belanda di tahun 1948. 3 thon menjabat Soekarno. Kon bék lé jeuet kupeugah bab nyoe lé. Ku lagée-lagée hana teunang teuntang gob, putra ya neudan. Ya na hai bi lé PKH. Nyoe hai bi PKH hai, na PPKI ni ka jeuet. Lôn Teungku meunyoe teunggik-nggik meunoe hana can Teungku. Itu mé habéh saboh-saboh nanggroe, dicok mandum, dicaplok mandum nyoe. Bék, apapun cerita beuneutem Teungku, beuneutem. Maka jih lôn kon saboh-saboh pikiran tinggal. Ini ada peluang, karena ini kan Menteri Dalam Negeri sudah menciptakan konflik baru kan. Artinya dia kan sudah melanggar Undang-Undang Perdamaian Aceh yang terjadi di Helsinki lewat Memorandum of Understanding. Ini sudah dilanggar, sudah dirusak. Apa memang gara-gara Martti Ahtisaari ka meninggai, ka maté? Lalu kalian mau merusak perdamaian Aceh? Oke. Ya, tareuloh sama-sama aju, tacok buku-buku MOU, kajak lét mai keudeh buku-buku nyan. Bék pakai lé perdamaian. Meunyoe perlu menjaga perdamaian antara pertikaian Aceh dengan GAM, turun tangan. Bapak Prabowo, tolong ambil sikap, Pak. Nyang menteri droeneuh hanjeuet keureuja, pindahkan. Bék ngon gara-gara seorang menteri mampu menciptakan lom konflik di Aceh. Gob barangkasoe ureuëng uroe nyoe mantong yo kepada Aceh, ku mantong yo. Walau tanyoe pih lagée sembén sigoe taho tagrup, keunoe tagrup, tapi ureuëng yo keu Aceh. Maka jih beuna komitmen geutanyoe Aceh, Teungku meutuah yang berbahagia. Bék yo tu. Apapun konsekuensinya, jangan pernah takut, Teungku meutuah. Jangan pernah takut. Ureuëng syiek lôn, lôn na bacut himbauan. Na bacut himbauan kepada bapak dewan-bapak dewan di mana pun kalian berada, nyoe neudeungoe biôh haba nyoe dari adoe droeneuh. Kon lôn peurunoe droeneuh, kon. Tapi ini ada salah satu metode, metode, Teungku. Apabila atra nyoe tetap berlanjut, oleh Mendagri han dicabut pernyataan nyan dan terjadi bahwa pulau nyan tetap kembali ke Sumatera, maka kalian, hai bapak dewan, baik DPD, baik DPR RI, baik DPRA, DPRK, semuanya dalam instansi pemerintah, dalam urusan kepemerintahan, neutarek diri sigoe, Teungku. Neutarek diri, matikan lampu pemerintahan untuk Aceh. Game! Keuneuk sigoe po trai neuk keureuja. Lôn, Teungku, maaf, nyoe bak na reukaman ka lôn sampaikan. Barosa, salah seorang daripada anggota TNI, ya, meurumpok ngon lôn. Nan teupeue peugah lé TNI, salah seorang anggota, ya, oknum lah kita jadikan, bék enteuk sang-sang ka mandum TNI kon. Salah seorang dari mereka yang masih bertugas, masih dinas. Ipeugah lé teuntra nyan bak lôn, "Pak Ustaz, saya sering mengikuti dakwah Pak Ustaz. Pak Ustaz berani, ya?" Lôn peugah, kalau untuk menyampaikan kebenaran, sama siapa kita mesti takut? Bukankah tempat kembalinya kita nanti di hadapan Allah? Ikeu Allah tengok, "Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Semua akan dimintakan pertanggungjawaban di hadapan Allah. Saya tidak pernah takut. Selagi yang sampaikan itu adalah kebenaran agama. Ipeugah lé teuntra nyan, Bapak TNI itu menyampaikan kepada saya, "Pak Ustaz, lanjutkan perjuangan agama. Sampaikan kepada umat, kami ada di pihak Pak Teungku," ipeugah lé teuntra nyan. Nyang cukup terharu lôn, itanyong lé teuntra nyan bak lôn. Nyoe neudeungoe, Teungku. Itanyong lé teuntra, "Pak Ustaz, boleh saya bertanya, ya?" "Boleh, boleh. Mau nanya apa, Pak?" "Kenapa orang Aceh benci kali sama orang Jawa?" Lôn ulang. Itanyong lé teuntra nyan bak lôn, "Kenapa orang Aceh benci sekali sama orang kami Jawa?" Mai droe kuakai pileue bacut. Kupeugah lôn, sebenarnya kalau secara pribadi nggak ada. Nggak ada kebencian itu antara kami rakyat Aceh dengan orang Jawa, nggak ada. Itu nggak ada. Tapi kenapa begitu lihat orang Jawa kok kayaknya orang Aceh ini benci ya? Tidak, secara pribadi tidak ada persoalan. Maka ini perlu kita tuntaskan. Lôn peugah bak prajurit TNI nyan, "Pak, coba kita kenang sejarah mencatat bahwa Berapa banyak terjadi hilangnya nyawa di Aceh. Pertumpahan darah yang dahsyat terjadi di Aceh, kupeugah. Ini kan umumnya di pihak TNI, itu kan umumnya mayoritas kan orang kita Jawa lôn peugah. Maka dari situlah kebencian itu timbul. Seolah-olah kalian itu datang untuk menyiksa orang Aceh. Inilah punca permasalahan. Dari mana terjadi permusuhan antara Aceh dan Jawa? Nyang keuh inoe. Makanya saya sarankan kepada kalian, lôn kheun bak tentara nyan, Pak, memang benar, aparat-aparat negara, kepolisian, dan juga TNI ini aparat negara, aparatur negara ya. Artinya kalian itu benteng dari pertahanan negara, itu benar, benar. Tapi cobalah, jangan selalu kalian ini dikambinghitamkan. Kalian itu punya, apa kheun, punya jasa, punya kekuatan, punya dedikasi, punya apa, didikan. Mungkin saja, apa mungkin kalian ini menjadi benteng bagi penguasa-penguasa yang zalim? Mereka yang ingin merongrong, menginginkan kekuasaan dengan cara yang zalim, dengan cara yang batil. Mereka pergunakan kalian sebagai benteng mereka. Jangan mau. Kupeugah bak awaknyan. Lôn peugah laju. Ini contohnya sekarang. Iya kan? Sekarang masalah pulau dicaplok kan? Bangkit rakyat Aceh. Nanti pejabat-pejabat pemerintah pusat itu telepon bahwa kalian menjadi benteng. Terakhir, kalian ini dibenturkan lagi. Terbentur lagi antara TNI dengan rakyat. Terbentur lagi antara kepolisian dengan rakyat. Nyoe keuh nyoe sabe-sabe yang dibenturkan oleh pemerintah. Kalian sebagai aparatur negara dengan kami rakyat. Yang alhasil kami rakyat membuanglah kebencian kepada kalian yang mengambil manfaat pemerintah-pemerintah di pusat. Mereka pejabat-pejabat negara yang mengambil manfaat, sementara yang menanggung resiko kalian. Nyan lôn bi kesadaran kepada mereka. Ureueng syiek meutuah yang berbahagia. Nyoe kebijakan-kebijakan pemerintah tolong disortir kembali. Bèk lé peulahé kebijakan-kebijakan Fir'aun, bèk. Nyoe teuk taeu Teungku meutuah beuh, taeu. Maka jih lôn kupeugah, andai kata saya mengajak rakyat Aceh, andai kata, kuajak lom rakyat Aceh, ya, taleueng bendera referendum, tajak keudeh u Banda Aceh mandum, sapeue pakat. Pat ka ilheueh-lheueh, pat ka icok pulang, ka ijak rampas pulau geutanyoe, ya, tacok laén dan tapeupisah droe teuh keudeh ju keudeh. Nyan Teungku meutuah, ilôn yakin, lôn yakin. Meunyoe na persentase, yaitu rakyat Aceh yang setia kepada bangsa, 100 persen. Ék yakin neutrok ban 100 persen u Banda Aceh? Ék yakin? Gata teumanyong bak manyét, ka meuninggai ku? Na ureueng 100 persen di Aceh, tapakat keudeh u Banda Aceh, tagleueng referendum. Nyoe contoh. Miseue, andaikan tapeugét referendum, tapakat ubena ureueng Aceh pusoh mandum keudeh u Banda Aceh. Ék na 100 persen ureueng jak? Lôn yakin meunyoe na 30 persen teuk. Nyang 70, meu'ah, nyang 70. Perangkat desa ka keunan. Perangkat desa, meu'ah, nyoe meu'ah lé. Karena kenapa? Karena dalam struktur pemerintahan termasuk Pak Geuchik, tuha peuet, tuha lapan, sekdes, tiok dusun, nyan kan mandum struktur pemerintahan. Ka pasti ka keudeh mandum. 30 keudeh u Banda Aceh, 70 han jak. Nyang bak 70 nyan, karoh. Penerima BLT ka keunan. PKH ka keunan. Bansos. Hai tem jak lé nyan. Bai kheun puta referendum, referendum, itimbak maté teuh, taduek jinoe teuh, thèe meurumpok PKH ka jeuet. Kan nyan, eh? Hai tem lé, nyang meuseutia, beubeutôi-beutôi meuseutia. Maka lôn peugah ureueng syiek lôn, droeneuh Bapak Geuchik, droeneuh perangkat-perangkat desa, marilah kita bersatu semuanya. Di mana pun kalian berada, kalian menduduki kursi pemerintahan gampông sebagai Bapak Geuchik, sebagai Bapak Sekdes, perangkat tuha peuet, tuha lapan, memang beutôi. Secara hukum, administrasi, atau segala kinerja pemerintahan, kita semuanya tunduk ke pemerintah pusat. Beutôi, nyan hana pat tapeusalah. Cuma, droeneuh posisi pemerintahan di Aceh. Bèk neudukong pemerintahan yang datangnya dari pusat, kalian rela untuk tagilheueh takue bansa. Nyoe sabe kupeugah dalam dakwah. Nyang neudukong pemerintahan droe teuh di Aceh, berikan dukungan, mari sama-sama taboh pikiran Teungku untuk sama-sama tapeukong pemerintahan di Aceh. Contoh, contoh. Putra na kegiatan, putra na kegiatan umpamanya di Aceh. Berikan dukungan. Oh, na itamong program-program baru dari Jakarta. Kira-kira ini bertentangan dengan syariat kan? Tolak. Tulak, tidak semestinya semua program dari pemerintah wajib kita jalankan, tidak semua, tidak semua tu. Maka ingat, nyoe na lôn deungoe isu, na lôn deungoe isu ada program koperasi desa. Na tamong keunoe? Halo? Nyang ka takam cakap keumpeuen ka hana tho lé. Maka jih nyoe keu nyang yo aku bangsa geutanyoe. Nyan koperasi nyan Teungku meutuah, hareuem itamong u Aceh, hareuem. Neuteuken sigoe haba kèe lé nyoe hana teunang nyoe. Nak tanyong bak ulama-ulama lé, nyan ineuk peubajeueng teuh mandum nyan, ineuk yue pajoh riba bak geutanyoe, bèk neucok. Watèe phon tateurimong, nyoe inoe mantong ka goyang, oh, nyoe ka goyang, nyoe, ayo bijok lé péng, kiban beugöt. Nyang ureueng inong beuneupatéh lôn, enteuk sampoe trok rumoh pép-pép. I panitia lé pai cok teungku model nyan, nyoe hanjeuet, jéh hanjeuet. Meunyoe dumpeue beujeuet, baroesa sie kureubeuen bèk neusie lé leumo teungku, neusie bui, ngak jeuet. Nyang namanya hareuem, walau péng keudéh. Hai teungku, ijok 3 miliar sapo rata gampông, ijak uet riba teungku. Ijak meuzina ngon ma teuh basa Aceh. Nyan contoh ukeue nyoe teungku, maka talakèe keupada Bapak Geuchik, droeneuh sibagai peumeurintahan gampông, droeneuh teungku imum, droeneuh peurangkat-peurangkat desa, buat keubijakan. Tolak koperasi desa hanjeuet tamong u Aceh, karena nyan riba 5% teungku. Memang itu murah, itu persennya itu murah nanti kita ambil. Hai teungku, bèk 5%, nol koma tetap riba. Ilôn lam kitab Jawoe bèk salah lôn thôn 2011. 2011, meuteumé keudroe lôn lam kitab Jawoe. Meunyoe droeneuh ragu, insya Allah, lôn woe nyoe lôn seutôt kitab peue lôn peugah nan bak droeneuh. Tapi demi Allah, lôn teumé keudroe, meutuléh lam kitab Jawoe, setali engkau memungut riba. Setali nyoe bahasa Jawoe taboh ju makna geutanyoe 50 rupiah. 1000 hanjeuet, 1000. Setali engkau memungut riba, sama ianya berzina dengan ibu kandungmu di depan Masjidil Haram. Nauzubillah. Bahaya, Teungku. Bahaya. Bèk neutôk. Nyoe keuh inoe lôn keuneuk sagai keubijakan dari peumimpin Aceh. Bèk droeneuh galak duek keu peumimpin, tapi meunyoe neujak peutamong maksiet, berarti droeneuh hanjeuet keu peumimpin, Teungku. Ilôn bisa kugaréh. Meunyoe na nyang teurimong péng koperasi desa nyan berjalan di Aceh, gampông nyan dipimpin oleh Fir'aun laknatillah. Neutuléh dak? Soe nyang cok-cok, berarti Fir'aun. Uroe nyoe di Aceh kembali mencuat salah satu, Teungku, ya, oknum daripada petinggi negara, pemerintahan, menteri dalam negeri, berani, Teungku, icaplok Pulau Aceh. Nyan hai kuteumike keu. Neuteumike droeneuh siat. Nyang keudum berani ka. Tapi lôn tuan keuneuk mengingatkan di sinoe, Teungku, beuh. Banyak-banyak menyerang pemerintahan hari ini. Lôn kon lôn bela, Teungku, tapi beuneutuoh sejarah. Uroe nyoe kembali mencuat masalah pulau. Ka ipeugah nyan diwoe keupada Sumatera. Neupeulajari siat pajan ka kasus pulau nyan. Dari 2016 ka masalah nyan, jadeh han jadeh, jadeh han jadeh, jadeh han jadeh. Pakon bak masa pemerintahan Mualem hari ini digembar-gemborkan? Banyak orang-orang yang tidak senang masa kepemimpinan Mualem, laju disudutkan. Mualem selama hidup 100 hari kerja ka ipeubloe pulau. Kon masa Mualem. Kèe meusiribèe péng hana kupajoh, Teungku, beuh. Bèk tantang kuak bela po nyoe, kuak bela po jéh. Tanyoe bèk lé jeuet iadu lé gob. 2016 ka kasus, kalaupun iya pulau nyan, Teungku, ka jatuh kepada lingkup Sumatera. Coba lihat siapa yang memimpin Aceh 2016. Cilok. 2017 soe pemimpin? Hei! Bak ipeugah lé Mendagri uroe nyoe, kalau Aceh mau menggugat, ya kita persilakan. Hana peureulèe gugat, hai ceurapèe hai, hana peureulèe gugat. Memang atra Aceh. Droeneuh bèk mumang, Teungku. Nyoe kupeugah bak droeneuh. Kèe ka icah that ku, padahai sakét ku nyoe, nyoe mantong sakét ku. Tapi meunyoe kupeugah masalah icaplok, Teungku, mulai lom jak rong-rong atra Aceh, ikèe puléh sakét ku malam nyoe, insya Allah. Kôb sakét, Teungku. Kalau mau gugat, hana gugat. Nyoe na rekaman malam nyoe, na rekaman. Mudah-mudahan rekaman ini nanti bisa tersebar sampai ke pusat Jakarta. Tolonglah! Bèk tiep-tiep goe ka mita paké ngon awak kèe bansa Aceh. Bak ipike peue, karena GAM sudah bubar. Karena senjata. Teungku Putéh. Ya, beuna kan? Supaya jelas. Bak umi lôn, lôn tanyong, "Pajan maulid inoe?" Nyang ka lagèe tatanyong bak manyèt. "Pajan maulid inoe?" Singoh. Alhamdulillah. Na padum-padum minggu nyang ka u likot lôn meutai-tai keunong di Aceh Besar, Banda Aceh. Meunyoe sideh, hanjeuet han payah tapeugah masalah mereka-mereka yang anti dengan maulid. Karena di seputaran Banda Aceh nyan ka tersebar Wahabi. Ha? Nyang hinoe bak droeneuh, insya Allah tanggalom na. Meunyoe mantong Abu di Paya Pasi, alhamdulillah. Dan murid-murid cabang-cabang dayah beliau pun insya Allah. Nyang droeneuh bèk that deungoe-deungoe peunyakét-peunyakét nyan. Peunyakét nyang peugah hanjeuet maulid nyan bèk deungoe. Dan hana peureulèe panyang that tapeugah. Meunyoe na ureueng tanyong, "Apa dalil?" Hana neupeugah maulid. Hana geuyue. Mah hana neukhauri keu Nabi. Ilôn hana geuyue han kujeuet peubuet, kuwak mita dalil lé. Nyan bèk lé neupakat. Ureueng nyang peugah hana dalil maulid, bèk lé neupakat. Berarti gobnyan untuk peuteubiet péng payah dalil. Nyang meunan ju keusimpulan. Kiban cit, tapeugöt ju khanduri, taundang gobnyan, tayak uet mantong. Biasa nyan hana peureulèe dalil, sabab empeuen. Ilôn ka lheueh lôn buktikan, makanya berani saya ungkapkan lam dakwah. Ka lheueh lôn buktikan. Ka hanjeuet seuneujôh. Hanjeuet seuneujôh meungkot masen, ci sie leumo. Ha? Dua goe tamah sapo goe? Ka lheueh lôn fakta. Fakta lôn kalon keudroe lôn. Ha? Maka jih bèk lé peugah haba bangai. Nyoe ka di penghujung 2023, nyang insya Allah nanti ka 2024, ya. Kita doakan mudah-mudahan tanyoe semakin uroe semakin carông. Bèk gadoh tanom pemahaman pemikiran jahiliyah. Ka selesai nyan. Nyoe taneuk cok momen-momen tertentu untuk membawa masyarakat kepada saboh masa yang gemilang, yang mensejahterakan akan rakyat. Inilah metode, cara-cara geutanyoe, tokoh-tokoh, marilah kita bangun kegagasan-kegagasan geutanyoe yang memang cenderung kepada membawa kebahagiaan masyarakat atau rakyat Aceh pada umumnya. Inilah harapan. Le lom, untuk le lom itamong paham-paham nyan. Kan sering saya sampaikan dalam dakwah, uroe nyan siat, na ureueng Aceh Timu, ya. Gobnyan kebetulan geujak intat linto keudéh u Bireuen, toe ngon gampông lôn. Malam teungoh seumeubeuet, rupanya beliau na keluarga, geupiôh bak keluarga, geuba lé keluarga gobnyan, ék beuet bak lôn. Itanyong lé ureueng Aceh Timu nyoe, "Teungku, cara tueng ie seumayang na laén lagèe nyang atra nyang kana nyan?" Lôn peugah, "Ilôn hana. Lagèe nyang ka jeuet nyan, lagèe biasa, nyang ka lagèe nyan cara tueng ie seumayang." Tapi Teungku kan, cukup gawat. Ilôn teungoh lôn tueng ie seumayang, dua pat meuteumé gobnyan. Hinoe di Aceh Timu geupeugah sipat, trok keudéh u Bireuen na geuseumayang bak saboh masjid, meurumpok lom ngon ureueng laén lom. Cara tueng ie seumayang sama lagèe nyang geurumpok hinoe di Aceh Timu. Lôn tanyong ilôn nyang ka neuteumé droeneuh kiban. Neukalon mi, nyoe ka mulai tamong Aceh nyoe. Nah, irong-rong habéh nyoe. Aliran-aliran sesat mulai bebas that ka Aceh. Ipeugah lé ureueng nyan bak lôn, lheueh pudeb kran, yue nonton ie lé meulhèe detik. Nonton teu ie meunan lé. Watèe kira-kira ka han ék lé taeu, peusapat teu ujong jaroe, theun bak ie meunan. Theun lom. Kiban ti seumayang meunan? Lôn peugah ilôn pat teumé, ya. Idéh Aceh Timu na meuteumé sidroe, hinoe i Bireuen na meuteumé sidroe. Tapi ureueng jih laén-laén. Arti jih nyoe ka mulai mi meutuah. Maka jih bèk neuanggap remeh. Lôn sabe lôn sarankan kepada bansa Aceh, hati-hati. Gob han seunang até kalon Aceh nyoe geutanyoe kompak han seunang. Macam cara Teungku meutuah. Nyoe uroe nyoe ngon itamong Rohingya mantong. Nyan cukup brat bertentangan ata kira nyan. Ha? Peubuet Rohingya keunoe. Baru-baru nyoe kan ka lheueh tateumé informasi bahwa awaknyan adalah sebagai korban. Na calo. Calo nyang ipeugah bak awaknyan lagèe surah meunoe. Surah geutanyoe ureueng ba TKI, Tenaga Kerja Indonesia, nyang taba ureueng keureuja u Malaysia, ipeubloe. Nyan lagèe nyan status awaknyan. Nyang namun kan geutanyoe punya pikiran ataupun punya kecerdasan. Coba kita pikirkan, kalaupun iya, artinya nyoe kon na agen. Na agen. Pakon han taseutôt agen tadrop? Awaknyan iraup keuntungan. Dijanjikan kepada awak Rohingya idéh nyoe awak kah kajak keudéh u Aceh, na keureuja, makanan mangat, gaji meuhai tinggi, tapi sidroe ureueng harus kabayeue sekian. Meuipeubloe teuh peue-peue nyang na awaknyan. Teuk peurahô beurangkat keunoe, troh keunoe ka kon meunan. Nyan kong kali kong, ha? Maka jih kupeugah ilôn, meunyoe teukeudi i gampông droeneuh gadôh Honda, nyoe cara teumiki. Meunyoe teukeudi i gampông droeneuh gadôh Honda Teungku, watée tateumé ureuëng cu, awak Medan. Kira-kira na rôh wak gampông droeneuh peue hana? Nyan berarti ka carông. Nyoe meunoe cit awaknyan. Walau nyang iteumé uroe nyoe yaitu daripada orang-orang Bangladesh. Tetapi tidak menutup kemungkinan ini ada kaitannya dengan oknum-oknum nyang na di Aceh. Hana peue neujak peugah bak lôn, ilôn carông that ureuëng, watée lôn selidiki, peuuet si awak kah, 3 miliar leubeh iteumé péng Teungku. Neupatéh bék. Nyoe sejarah akan berkenaan mandum nyoe antara Rohingya dengan kejadian uroe nyoe di Palestina, dengan satu kisah awal, yaitu pada masa Nabi Allah Ibrahim. Maka ureuëng syik tuan berbahagia, pada pertemuan geutanyoe bak malam nyoe, mudah-mudahan mi tapeugah bacut-bacut sapat mantong. Yang pertama, mi meutuwah, mari sama-sama geutanyoe merenung akan kisah Nabi Allah Ibrahim. Nabi Allah Ibrahim ketika terlahir aneuk beliau dari kandungan Siti Hajar yang mulia, Allah Subhanahu wa Taala geupeurintahkan Nabi Allah Ibrahim untuk neujak minah. Meunyoe jinoe takheun Ka'bah, watée nyan hana mi meutuwah, hana lom geupeunan Makkah inan. Peucit tanoh hampa, pasir. Meunyoe kheun tanyoe leumbah. Sedangkan Ka'bah bak watée nyan ban lheueh neupeurata lé Allah lewat banjir, jab. Hinan neuyue duek Siti Hajar dan Nabi Allah Ismail. Lheueh neupeuduek inan, neupaleng wajah, neubalek arah Nabi Allah Ibrahim neujak, neukheun lé Siti Hajar, "Hai suami lôn Ibrahim, pakon cit neukeubah kamoe sinoe?" Hana geukalon Nabi Allah Ibrahim, beurangkat terus. "Hai suami lôn, pakon takeubah kamoe sinoe?" Hana kalon cit. Neukheun nyang keutiga kali oleh Siti Hajar, "Hai suamiku Ibrahim, apakah ini merupakan perintah daripada Allah Subhanahu wa Taala?" Baru neudong. Neukalon u likot sigoe Nabi Allah Ibrahim, neujaweueb, "Nyoe." "Alhamdulillah," neukheun lé Siti Hajar. Berarti nyoe perintah Allah. Neubeurangkat juju Nabi Allah Ibrahim. Ureuëng syik meutuwah. Nyan hinan kisah awal mula. Sebenarnya kisah nyoe ureuëng syik lôn ka sering neudeungoe. Tapi watée taneuk peugah jih, payah tapeugah nyoe ilée ngon teupat sejarah. Lheueh neubeurangkat Nabi Allah Ibrahim, teukalah grah, haus Nabi Allah Ismail, sehingga kesusahan Siti Hajar untuk mencari, yaitu seteguk air. Neupluenglah nyang geukheun lari-lari kecil Safa dan Marwah. Teukeudi Allah deungon neutrom tanoh nyan lé ngon tapak Nabi Allah Ismail, terpancarlah mata air. Neugisa Siti Hajar, neubi ie. Ie nyan bukan hanya gadôh grah, tapi deuk-deuk gadôh. Dan ie Zamzam tajieb sabe-sabe, kon lagée tajieb ie biasa. Ie biasa maken le tajieb kan, maken seungkak nyoe ié watée. Tapi ie Zamzam han. Nyang meunan neubi. Treb keu treb tinggai sinan. Karena cahya mata uroe timang that, neuglonglah kayée meunyoe kheun tanyoe cabeueng-cabeueng kurma nyang diba lé hempasan angin, watée musém keumarau nyang panas tinggi nyan, dibapotlah ranting-ranting atau kayée nyan, neuglong lé Siti Hajar, neubohlah ija sawak untuk peunutup bék keunong mata uroe ateueh wajah Nabi Allah Ismail. Sehingga neulewatlah satu gerombolan daripada suku Jurhum. Ikalon lé suku Jurhum, na peunduduek goe, na ureuëng goe pat. Peue ureuëng nyang teungoh lakée tulông? Tapi ikalon lé suku Jurhum, na mata ie sinan. Suku Jurhum setiap melintas, mereka membawa perbekalan, baik makanan atau minuman. Ikheun lé tokoh, "Coba kita hampiri." Ijaklah awaknyan keunan toe bak Siti Hajar deungon Nabi Allah Ismail, ilakée lah ie dua neuk. Watée ijieb lé awaknyan, irasa bahwa ie nyoe laén. Laén ie nyoe. Ijieb lom. Ipeugah bak ngon, "Laén rasa ie nyoe. Nyoe kon ie sembarangan nyoe. Masa tanyoe bunoe deuk, tapi gara-gara tajieb ie nyoe sang lagée ka gadôh deuk teuh." Meuiduek di inan. Ijieb ie awaknyan, ijieb aju-aju, ijieb aju-aju ie. Ikheun bak ngon, Nyoe hinoe paih tapeugét nanggroe. Hinoe paih tapeugét nanggroe, bèk tawéh lé. Mata ie ka na. Iwoe ladôm awaknyan jak cok lah keuluwarga, aneuk peurumoh awaknyan, ipeugét kemah, sehingga singkat kisah, jeuet lah keu saboh nanggroe hinan. Maka penduduk pertama di sinan han jeuet takheun suku Jurhum. Teutap Nabi Allah Ibrahim, Nabi Allah Ismail dan Siti Hajar penduduk pertama Mekah di era nyan. Nyang likot nyan laén, laén tapeugah. Nyoe nyang dari kisah nyan. Ini kan kakek buyut atau indatu daripada Nabi kita nyoe yang mulia. Maka deungon jaroe droeneuh Nabi Allah Ibrahim dan Nabi Allah Ismail ka dewasa watée nyan, remaja, turut membantu untuk neupuga kembali Ka'bah, Ka'bah yang sebagai rumoh Allah di pusat mata donya ureuëng syiek lôn. Pusat bumoe ya, di seluruh donya ya, seluruh penjuru bumi, hinan pusat neubangun kembali. Bak sot lom, karena memang hinan dari dasar Nabi Allah Adam jameun bangun phon hinan. Bangun lom. Treb keu treb ureuëng syiek meutuah yang berbahagia, menikahlah Nabi Allah Ismail dengan salah sidroe aneuk keturunan dari suku Jurhum. Watée geunilai lé Nabi Allah Ibrahim bahwa hana gét akhlak, maka neuyue cre, kawén kedua kali dengan suku Jurhum lom. Artinya, yang memegang kekuasaan di Mekah, itulah beliau Nabi Allah Ismail. Wafeuet beliau kepada anak turunan-turunannya yang lebih mengarah kepada keturunan suku Jurhum. Imatlah kekuasaan lé suku Jurhum di Makkah Al-Mukarramah. Treb keu treb, treb keu treb, keturunan, keturunan, keturunan sampai ka jiôh, terjadilah kemaksiatan-kemaksiatan ka mulai. Bangkit suku kedua yang bernama suku Khuza'ah. Nyan awaknyan mulai jiprotes. Dari dasar apa? Kenapa kalian selalu yang memegang kekuasaan? Awak lôn kon jeuet cit kumat. Maka prang antara suku Jurhum dan suku Khuza'ah prang. Karena suku Khuza'ah ubeuet, kalah. Dikumpulkan pasukan, maka jilawan kedua kali. Rhotlah kepemimpinan kepada ureuëng suku Khuza'ah. Walau hana treb. Di suku Jurhum, watée rhot kekuasaan kepada Khuza'ah, ipeugah bak keturunan jih, "Nyoe Makkah ata geutanyoe." Neusimak kalimat Umi. Ka lôn peugah kan? Penduduk pertama, po Nabi Allah Ibrahim, Ismail, dan Siti Hajar. Karena meuseulid sagai ngon Jurhum, ka meurasa nyan tanoh jih. Ipeugah bak sabe keulompok, "Nyoe meunyoe kon lé tanyoe mat, tatôb keudeh imon Zam-Zam nyan, beujrai, beubèk na ie. Karena nyoe atra geutanyoe." Mudah bagi gob untuk membalikkan fakta. Nyoe kheueh nyang maka lôn sampaikan kepada bangsa Aceh yang mulia. Israel nyan hana teumpat iji. Jameun meurôh-rôh iminta teumpat seuluruh donya hana soe teurimong. Ho lam ijak hai teurimong karena suku awaknyan lagée suku eungkong. Brok hi geukutok lé Allah masa Nabi Allah Musa. Sehingga ho lam ijak jak lakée tumpang, semua negara tidak menerima. Yang terakhir, troklah bak perbatasan jalur Gaza, tamong pada nanggroe Palestina, karena ureuëng Islam göt akai, bilah teumpat BO. Bak tabi, treb keu treb akan jimat kekuasaan. Nyoe mi meutuah yang berbahagia, pelajaran bagi kita hari ini. Nyoe Rohingya nyang ka itamong keunoe lôn peuingat bak bangsa Aceh. Bék gampang-gampang that droeneuh iba. Memang carông awaknyan iba aneuk miet. Iba aneuk-aneuk ubeuet-ubeuet nyan supaya kita sayang. Ha? Apa tra ipeugah lé PJ Gubernur hari ini? Alasan dengan kemanusiaan. Kok ada ya sok-sok jadi pahlawan? Ni kan nyan nyang hai kuliah sagai. Meudaah lông lah. Jeuet katung Rohingya di Aceh, jeuet, tidak salah. Bagi kalian pejabat pemerintah yang keuneuk teurimong Rohingya di Aceh, silahkan. Tapi jangan sekali-kali kalian kurangi anggaran daripada pendapatan daerah Aceh. Hak bangsa lôn gohlom habéh meurata meuteumé. Bék keuyak kuet keuyak jok keu Rohingya, nyan kuteunak teuh. Meunyoe emang keuneuk tampung, cok puwoe rumoh wak kah dua droe saho, bimpeuen ideh. Teukalon Aceh uroe nyoe kon ka seunang that. Droe teumeutang deuk-deuk troe lagée nyoe na reuncana pumpeuen gob ka beupaih nyoe. Maka sabe kupeugah lam dakwah, itanyoe sibok bak tapeuleumak boh gob, boh droe teuma sangkeueng inoe bangai. Hana carông. Kok le nyang sok-sok jadi pahlawan, cit neukalon keuh, meuteuh peuduli that, meukan jih-jih takirém u Rohingya keudeh. Hebat raya ka. Neukalon rata lampu merah, bék sulet, bék sulet lôn singoh neujak neukalon. Apakah di Simpang Peuet Kota Langsa? Apakah di lampu merah Lhoksukon? Apakah di lampu merah Kota Bireuen? Lampu merah Pidie? Banda Aceh? Kon dit ureuëng Aceh mantong theun-theun plôk. Artinya masih ada pengemis di Aceh, mantong na ureuëng gasien. Meunyoe memang na anggaran teuneuk biem peue nyan Rohingya nyang hana manfaat keu Aceh, neucok nyan mantong, neucok ubena nyang ureuëng mita seudeukah, mari kita peugöt rumoh, rumoh santunan, atau kita bina mereka, para fakir miskin dan ureuëng-ureuëng mita seudeukah, kon jeuet. Keupeue keu jih keudeh keunoe tiep peue-peue nyang kon karena. Kabeh yue bak nyan, nyang peue deungon lakée seudeukah hana meupeugah sapeue. Jih meunyoe ureuëng mita seudeukah, karton bék tajam nunggu. Meunyoe tajam neuhu, nyan hana péng beuneubeutôi. Nyan nyoe hana geuboh neudong bak pasot. Neudong, neudong, neudong. Bék neujak aju meunan hana péng. Oh, dong beutrép-trép. Bak ureuëng inong hana soe lakée. Ci jak laén nyang ureuëng inong meujeuet beu ureuëng inong cit nyang jak. Meunyoe ureuëng agam geujak lam lungki ureuëng inong tuwoe geuteubiet. Nyang meunan. Ureuëng syik tuan nyang berbahagia, nyang neukalon kisah-kisah nyoe ureuëng syik lôn, nyoe ada berkaitan ngon geutanyoe. Maka saran lôn kepada pemerintah Aceh ya, saran. Tolong, ata nyoe adalah kebijakan droeneuh seubeunarnya. Droeneuh beumeurasa bertanggung jawab sebagai pemimpin inoe lam nanggroe Aceh. Neumeuduek droeneuh hai bapak dewan-bapak dewan nyang na di Banda Aceh. Cok saboh sikap. Ha, surati pemerintah Jakarta. Ha, hubungi Kapolda, kepolisian daerah, dan Kapolres-Kapolres tiap kabupaten. Cari siapa dalang daripada ikirém Rohingya keunoe u Aceh. Kon jeuet nyan. Nyan na ureuëng dalam beuneupeutée lôn. Iuet-uet péng keudroe jinan. Ilôn teutap hana setuju ureuëng syik lôn. Apapun cerita tetap tidak setuju. Karena Aceh memang nanggroe kaya, tapi bagi para pejabat, bukan pada rakyat. Jai that-that mantong tanyoe peureulée, peue kheun, kepedulian daripada pemerintah khusus untuk rakyat Aceh. Ha? Maka kita ingatkan kepada pemerintah Aceh, nyan minyeuk neutulông suarakan that. Meunyoe neujak duek-duek mantong neujak meuseukongkol ngon Jakarta, bék lé neujak lakée suara keunoe bak rakyat. Ya, ini itu saya ingatkan. Sabab meunyoe tiep-tiep thon tausung droeneuh, tapeuék droeneuh keunan hanya untuk kaya keluarga droeneuh. Watée peureulée suara keupeue bak rakyat, ka tayue top bak keluarga mantong. Iya kan, logikanya kan demikian kan? Meunyoe memang iék untuk ipeukaya keluarga droe, watée peureulée suara, kan bak keluarga yue top keupeue bak tanyoe. Maya uroe nyoe, oh, hai that masalah pemilu pun tanyong droeneuh. Meugrop-grop abéh di Aceh. Spanduk mohon doa dan dukungan. Nike karab muntah watée kubaca. Idroe kubeumeuti han kumeudoa keu awaknyan, teungoh kusibuk meudoa keu Palestina uroe nyoe. Mai keu lé awaknyoe manggiban cara kamoe, oh, kapike keudroe lah. Man meuseu talakée doa bak teungku. Oh, hanjeuet, teungku kali nyoe geuhak droe geuh teumé meudoa keu tanyoe. Maséng-maséng pike keudroe kali nyoe. Cuma ilôn, lôn sarankan, lôn ingatkan kepada masyarakat lôn, bék lé tertipu keu nyang sekian kalinya nyoe. Ha, beucarông, beuceurdik, beubijak. Ha, neupantô, neukalon, oh, nyoe kon biek-biek pancuri, neudukong neupeuék. Singoh na pat neupeugah hai. Meunyoe hana tithon ureuëng syik lôn, sabe dalam itu ka teungieng-ngieng tu. Ilôn nyang paleng sakét até ku bak 3 minggu lhée goe ék minyeuk. Nyan nyang cukup sakét até ku. Iék minyeuk. Nyang uroe nyoe ngon minyeuk mantong payah antri, ya. Artinya kalian tidak pernah melihat. Hana lé mata até droeneuh hai pejabat-pejabat pemerintahan Aceh. Meunyoe teukeudi droeneuh na mata até neuh, neusipike siat. Abang-abang geutanyoe nyang mé moto dam truk, poh 12 malam sampai poh 4 beungoh geuantri minyeuk. Ho neuba pikeran droeneuh sebagai pejabat? Neupike bék. Awak LR tu, na neueu awak LR tu. Mantri awak LR tu, ya Allah, ku sayang lôn. Awaknyan mulai dari beungoh diantri minyeuk, poh 12 malam baru iteumé minyeuk deungon dua. Pajan jak teumarék? Isi pike that. Meunyoe dari beungoh geuantri minyeuk, poh 12 teumé minyeuk. Soe keuneuk teumarék nyan? Jeuet geuteumarék. Soe ék? Paleng-paleng ék Seulawah inan, inan ramé anggota nyang hana meupat ék meumoto. Sakét. Watée lôn kalon, "Ya Allah, pakon meunoe, ya Allah, ka Aceh. Pakon dibatasi?" Padahal geutanyoe nyang peureulée bék dibatasi kuota minyeuk. Keupeue Aceh? Kôb jai ureuëng nyang bisa bersuara, tapi semua mereka seolah-olah diam seribu bahasa. Ureuëng syik nyang meutuah nyang berbahagia. Dek nan penderitaan. Ngon iék minyeuk ubena harga makanan pokok kita semuanya naik. Iék sira, iék, peue kheun, capli, bawang, mandum iék. Karena itu kan merupakan melalui transport. Transport ipajoh minyeuk, minyeuk iék, ka iék engkoh, iék engkoh, meuhai bak ipeubloe, ka geutanyoe lom nyang menderita. Artinya kon cit mandum ilôn teuk kali-kali. Keumbali teuka kupeugah nyan, pakon seungat that droeneuh lagée-lagée sang hana teurimong, eh? Dijih lé keu awak-awak teurimong, peuteurimong BLT nyoe. Ya. Nyoe kan baleueh cair lom, eh? Saya ka lheueh cair, hana deukong-kong teupeu, deukong hai bi lé. Nyoe peue kon? Hai si nyoe hi-hi teuka hi bantuan nyoe teuh. Kôb kanjai-kanjai ka. Beuôk sagai péng ipleng nyoe, habéh lalée manusia dum, ya Allah Tuhan. Kita lupa siapa kita sebenarnya. Nyoe peulom droeneuh di Aceh Timu, daerah Peureulak. Eh? Beureutoh lom minyeuk ukeue nyoe ureuëng syiek lôn. Ya? Cuma ni tanyoe meunyoe hana carông teubat taseumiké kali nyoe ureuëng syiek lôn hana tem tapeusaboh droe teuh, nyan hana peue harab. Berarti tiep meugantoe pemilu ke pemilu, pemilu ke pemilu, tanyoe dalam keadaan sabe-sabe dalam terbengkalai. Rakyat Aceh tanpa kepedulian daripada mereka. Lôn sayang, ureuëng syiek sayang lôn keu droeneuh. Maunya hasil Aceh kita nikmatilah keu droe teuh. Meulimpah ruah nyoe. Aceh nyoe meulimpah ruah hasil ureuëng syiek lôn. Ka jameun 2018 ka lheueh lôn peugah, hati-hati, tidak semua yang menduduki sebagai pemimpin Aceh itu orang yang amanah, tidak semua. Nyang le si jeuet keu pengkhianat, Teungku meutuah. Nyoe nyang cukup sayang lôn. Pat Teungku meutuah, ka lheueh lôn peugah awai. Aceh saboh saat ka hanjeuet ipeubloe nanggroe, ipeubloe wasi nanggroe ureuëng syiek lôn. Maka terkenal Aceh lhée sagoe, tapi asoe ka abéh soh, Teungku meutuah. Nyoe ban-ban nyoe itamong alat berat Cina. Kenapa alat berat Cina kok bisa masuk ke Aceh? Ni si pikir dah. Lôn pidato di Blang Pidie minggu yang lalu, bak rauh teuntang Teunom keuneuk tamong Meulaboh, nyan ka mulai lôn kalon moto-moto alat berat Cina ka mengarah ke Aceh Barat. Ideh ka lheueh lôn instruksikan kepada masyarakat, jangan kalian terima. Kalau memang hasil hana iteumé rasa lé rakyat Aceh, nyan peulét alat berat nyan. Hai bat raya ipeugét kontrak keudeh Teungku. Nyan neukalon PT Arun ka itamong pipa keudeh u Medan. Isudot laju atra Aceh. Maka han salah neupeugah lé ulama, itanyoe teulat silangkah saboh glah rhot ie. Hai bansa lôn, sadarlah kalian, sadar bahwa geutanyoe teungoh diperalat uroe nyoe. Hasil nanggroe geutanyoe akan jikuet lé gob. Geutanyoe hana leubeh singoh jeuet keu peunonton lagée si Ben Teulawah tanyoe. Nauzubillah. Neumupakatlah, neumukompak-kompak. Maka ulôn kiban droe dak meujeuet si bék lé tameupeureuti dak meujeuet, dak meujeuet. Maka na saboh teumpat ureuëng syiek lôn, lôn pakat cok pulang Aceh, mandum seupakat. Tacok pulang Aceh kali nyoe pakat that mandum. Nyang hinoe cit lôn teh tanyong, na pakat? Na pakat tacok pulang Aceh? Na pakat tacok pulang Aceh? Takbir sigoe. Allahu Akbar! Nyan nyang hana takbir tanyoe ureuëng hantom deuh meulasah. Ilôn lôn turi ureuëng syiek lôn. Na ureuëng geutanyong bak lôn, "Teungku, ka jeuet cit tacok pulang Aceh. Caranya bagaimana? Peue tamprang?" Kon, bék lé peugah prang gum dua. Peue prang, soe yue akoh budi jameun. Dan hana takoh nampak cok. Na lheueh takoh uroe nyoe, watée teuneuk prang, teuh digi, teuh tiga ga, bék tapreh uroe raya Teungku, tabloe budi uroe raya. Keu lé nyoe mangon budi uroe raya keupeue Teungku? Tatimbak nek-nek keudroe. Ya kan? Tanyong goe, kiban cara Teungku tacok Aceh pulang? Mudah. Meunyoe peureulée Aceh nyoe teuneuk cok pulang, meunyoe peureulée, meunyoe memang pakat droeneuh, mudah. Ubena na partai lokal nyang na di Aceh, cok mandum pasoe lam karton, jok bak LR toh yue kirém u Jakarta keudeh. Selesai masalah. Karena tanpa kekompakan bék neumeulumpoe Aceh merdeka. Yang kedua, meunyoe gohlom meusaboh ulama, bék neumeulumpoe Aceh merdeka. Tanyoe beusaboh payong, beuna keukuatan lagée jameun lom. Hana peureulée meutagok-gok, meutakhém-khém, mantong Jakarta iplueng keudroe beuneupeutéh lôn. Mangkana uroe nyoe sinyoe meurasa carông droe, grup keudeh luwa droe, grup keudeh. Tapi keu nyoe padahai kon. Neupatéh bék. Ateueh nama meuikat kontrak ngon pemerintah, di mana pun posisi kita, semuanya tetap dukung pemerintah, walau harus memukul, membantai bangsa sendiri. Nyan neucetet Teungku. Bék ilée tapeugah jeuet keu gubernur Teungku hai. Bék ilée tapeugah jeuet keu presiden. Kepala dusun hai deungoe lé haba masyarakat. Teutap payah deungoe peue nyang ipeugah di lé kantô camat. Memang lagée nyan, memang lagée nyan. Maka jih hana putéh ada peugah droe dari ureuëng nyoe. Singoh neupreh syara beuh. Droeneuh nyang ka lheueh neumat keukuasaan neupreh, neupreh saboh masa. Pajan masa nyan Teungku, singoh akan geuhôi droeneuh antara syurga dan neraka. Neupeugah lé Allah, ho ka pejabat-pejabat tinggi lam donya. Ho ka gubernur, presiden, mana kalian para bupati, pak camat, bapak geuchik, pak dusun, mandum hôi keunoe. Ka teunginggi mandum ikeue malaikat na. Neupeugah lé malaikat, "Soe gubernur lam nanggroe jih, lam donya?" Nyang lheueh kapajoh péng rakyat, péng-péng aneuk yatim ka kaut, tunyok jaroe. Nyan hanjeuet tunyok aki, Teungku, teutap jaroe meutunyok. Inoe donya teuh cék. Sabab hukum bisa kalian permainkan kan, karena kalian kan pemegang kekuasaan. Meuteu'ah ka meunan, piôh syara. Mahkamah Konstitusi jeuet kaubah, tapi mahkamah Allah hana kaubah nyan. Inoe jih donya ka meunari ju. Ha, ka meulikak-likak, ka meuseunang ngon keuluwarga, tapi kapreh singoh di mahkamah Allah tidak akan terlepas. Neukheun lé malaikat, "Oh, kah gubernur nyang peugöt kontrak ngon Cina nyoe? Ah, keuneuk peuhabéh asèe nanggroe kah buet, pat na nanggroe geupeugöt lé Allah. Jeuet kah keu gubernur siat. Gubernur pu, gubernur nanggroe neuraka." Soe keuneuk kheun bèk, eh? Meusé keuneuk kheun kon meusé bèk lôn jeuet. Idéh donya hana goe katulak. Dua boh periode lom. Bloh. Aku bloh inan lagèe ék asèe tu. Bloh ka jeuet inan keu gubernur neuraka. Dikheun lé malaikat, "Nyang yub-yub nyan bèk pura-pura klo, jak ju tajam." Nyan lé pura-pura teunginggi, ureueng pura-pura bangai. Kheun lé malaikat, "Hai bupati, bèk lé teunginggi, lôb! Na kabupaten lam neuraka, lôb! Pajoh pat apui neuraka, sebagaimana kapajoh péng aneuk yatim jameun, lôb!" Ka keu lôb saboh teuk lagèe tikôh. Sampai bapak keuchik juga dipanggil, "Peupala duson pi geuhôi! Ka aneuk yatim, pajoh apui neuraka!" Maka malam nyoe ureueng syedara meutuah nyang berbahagia, ini sebagai peringatan kepada kita. Jadi bèk lat that, bèk tang-tang teuka na kekuasaan han rhot lé. Tang-tang ka jeuet uet laju seumén-seumén, han jeuet. Seumén meulasah teutap ata meulasah. Bèk ngon krike pi, krike kai pajoh krike lé nyoe, Allah Rabbi. Itayong masyarakat, iyue pajoh boh bi, rupanya pejabat ka mulai pajoh seumén ngon krike lé nyoe, Allah. Uet laju. Na masa singoh syedara lôn. Itayong masyarakat, geutanyoe dalam terzalimi, tenang-tenang saja. Singoh talewat lam syurga, tajeungeuk awak nyoe lam neuraka, peue geupeugöt ma ginan nyan. Cok. Inilah kesempatan. Ini adalah semacam apa ya? Meunyoe jeuet, meunyoe jeuet, nyoe kalimat nyoe kan neuresapi ya talôn peugah nyoe. Bèk kurumpok pajoh lah. Oh, han teumé pajoh idéh, i donya keunong adeueb. Hana peue mayang. Ureueng nyang khianat keupada Aceh neukalon ureueng syik lôn. Lôn teuingat keupada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi geutanyoe neumeudoa, nyoe rata dakwah dah lôn peugah tanyoe. Dan peureulèe neuingat, karena ini adalah di ambang. Peue yang akan kita alami ke depannya, ini akan kita rasakan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neumeudoa ureueng syik lôn bak Allah. Lhèe boh doa. Dua boh doa nyang neutueng lé Allah, saboh doa geutulak lé Allah ureueng syik lôn. Nyoe nyang paleng seudeh lôn. Nyang peurtama, Rasulullah neumeudoa, "Ya Allah, bèk neupeubinasa umat lôn, yaitu deungon banjir seperti banjir Nabi Allah Nuh." Neutueng doa lé Allah. Nyang keudua, "Ya Allah, bèk neupeubinasa umat lôn deungon keulaparan." Neutueng lé Allah. Nyang keulhèe, neulakèe lé Nabi geutanyoe nyang mulia, "Ya Allah, bèk neubri di kalangan umat lôn, di teungoh-teungoh ureueng beriman, di teungoh persaudaraan teujadi pertikaian." Nyoe geutulak lé Allah. Lôn takot besar kemungkinan era 2024 geutanyoe akan tampaki sabe keudroe teuh ureueng syedara meutuah nyang berbahagia. Tapi gambaran, ya, gambaran ilèe. Geutanyoe bangsa Aceh sudah banyak berkorban. Tapi bagaimana cara pandang Indonesia kepada Aceh? Awaknyan akan geupulang laknat lé Allah Subhanahu wa Taala. Kalian mau percaya, itu terserah. Umpama kan neukheun lé droeneuh, "Lôn patéh Teungku." Alhamdulillah. Satu sisi, lôn Teungku han kupatéh, han jeuet keu masalah. Tapi kita saksikan teuk sama-sama ureueng syik lôn. Nyang akan geupulang pejabat-pejabat awaknyan uroe nyoe nyang ka grah deungon keukuasaan akan jimupaki sabe keudroe. Akan jiseumupoh nyan. Kon pura-pura ajang pemilu 2024 nyoe. Nyoe ajang nyang cukup ganas, parah. Maka jih lôn dak meujeuet bangsa lôn bèk teurikot lah keunan, bèk roh geutanyoe lam bab nyan, dak meujeuet. Cuman meunyoe ka leupah pih droeneuh ka leupah neupasoe nan, ya apa boleh buat lah. Eh? Ha, sebaik-baiklah neukeureujakan. Pokok jih bèk keunong ancaman daripada Allah. Nyoe ngeuri pemilu nyoe ureueng syik lôn. Sang ubé udép tanyoe gohlom pernah tarasa pemilu nyang lagèe pemilu keu nyoe. Pungo nyoe. Karena ini ada pengaruhnya, yaitu dengan Cina. Awai kon ka lôn peugah ureueng syik lôn. Eh? Carông Cina carông. Afrika man saboh icok keu jih. Ka leupah ijok bantuan, ha, cok jih lé, cok jih lé, cok jih lé. Itu peue nyoe hana ngon bayeue singoh. Icok nanggroe ban saboh lé Cina. Tapeugah di tanyoe, man tanyoe Teungku na tacok. Nyan jalan tol tupo proyek Teungku. Kon bèk lé jeuet lôn peugah bab nyan Teungku. Kadang-kadang droeneuh memang na syara ni di Jakarta, hana seunang tu. Ha? Ilôn maksud jih beumuphom lah. Lagée tapeugah bab peperangan Palestina, beucarông, beucarông. Peureulée neuteupeue. Dan tanyoe meunyoe dumpeue hana teupeue nyan bahaya. Teuta-eu kan lagée-lagée sang iruloh deungon kayée bak punggong. Tapi keunoe beutôi kayée, rupanya ujong beudé ka. Sabab hana teupeue sapeue nyoe. Sulok-sulok keudroe tapike nyoe aman dak, aman dak. Meunyoe sempat lôn peugah, meuseu lôn peugah malam nyoe. Israel pasukan jih ka ikirém keunoe Indonesia. Nyang sidroe hana seperti. Hana meucéh awaknyan berpakaian rompi loreng, hana meucéh huköm dua. Hayeue pergerakan gob begitu cepat. Ipasoe ju. Maka jih lôn peugah bansa Aceh, droeneuh bék neumupake sabe keudroe. Oh, masalah uroe nyoe ngon peureuté, droeneuh sabe-sabe peureuté bék neumeuklok. Neubeujuang laju, neubeujuang. Ilôn lôn sarankan, meunyoe teukeudi pun neubeujuang droeneuh, beu-ék neupeungeut Jakarta. Itu poin pertama. Neuék ubena aju, bék lé lagée nyang kaka. Nyang kaka le duek inan tahe-tahe lagée ureuëng rhot roh dum. Peue inoe di Aceh atau di luar Aceh? Iduek tahe keudroe meunoe. Aléh watée lam pesawat na itakat lé geulanteue teukeujot hana teupeu. Nyoe ukeue nyoe beubijak ureuëng droeneuh, watée trok keudeh beu-ék neupeungeut Jakarta. Jakarta nyan beuteumé peungeut. Karena dari jameun nyang na iteumé peungeut tanyoe bansa sabe. Sabit-sabit tanyoe nyang na iteupeue peungeut. Ci-ci beujuang tiga peungeut awaknyan. Nyang meunan harapan ureuëng syik meutuah nyang berbahagia. Maka, bandum-bandum nyoe geutanyoe beubijak, beumuphom cara untuk menangani, untuk kita keluar dari persoalan-persoalan yang tengah kita hadapi. Mudah-mudahan ureuëng syik lôn, apa yang kita kaji lewat sejarah-sejarah Islam, mudah-mudahan bék lé meuulang keunoe lam nanggroe geutanyoe. Ureuëng syik meutuah nyang berbahagia, kembali kepada kisah tanyoe. Ka ureuëng syik lôn ka geumeukawen ngon peurumoh keudua. Wafeuet Nabi Allah Ismail, imat keukuasaan lé suku Jurhum, paké ngon suku Khuzaah, ido mon Zamzam, ibeurangkat. Beuranak pinaklah suku Khuzaah nyoe berdiam dan le keuturonan awaknyan. Keuneulheueh ureuëng syik lôn barô bangkét nyan suku terkuat, yaitu suku Quraisy Bani Hasyim atau Bani Muthalib. Peranglah dengan awaknyan ureuëng syik lôn. Untuk apa? Untuk memegang kembali karena turunan daripada Nabi Allah Ismail, itreun kepada keturunan Bani Muthalib, mat kekuasaan. Nyan keuh bak watée nyan ureuëng syik meutuah nyang berbahagia, hana lé mata ie, mon Zamzam hana lé ureuëng syik lôn. Neukheun lé sidroe tokoh, "Sang bék teuingat lôn, bék teuingat lôn, jameun keuturonan gata, hai Syaibah." Abdul Muthalib nama aslinya bukan Abdul Muthalib, Syaibah. Syaibah. Tanyoe turi Abdul Muthalib, karena sering neuba-ba lé Muthalib jameun, sehingga ikheun lé ureuëng-ureuëng Meukah, "Soe taba nyan Muthalib?" Hamba nyoe. Hamba. Artinya hamba Muthalib, Abdul Muthalib. Hambanya si Muthalib. Maka terkenal gobnyan mantong ubit ka geuba. Geuba-ba keunan u Meukah. Takheun ngon lakab nyan, ikheun lah lé gob Abdul Muthalib, artinya hambanya si Muthalib. Ureuëng nyang geuba-ba lé Muthalib. Ureuëng syik meutuah nyang berbahagia. Lôn teuingat ka tapeutokoh sidroe. Jameun keuturonan gata, hai Syaibah, na mata ie di seputaran Meukah. Coba kita cari kembali di mana sumber mata air tersebut. Maka beudôh ureuëng nyoe jak seutôt teungku meutuah, hana mupat lé. Terakhir, neupeuthée lé Allah dalam lumpoe Abdul Muthalib bahwa terletak mon Zamzam nyang ka tutôp nyan antara dua boh patong, antara patong Isaf dan patong Nailah. Nyan patong, nama patong, Isaf dan Nailah. Di teungoh-teungoh na lagée lobang ulée mon, tapi agak itreun bacut tanoh jih, agak meuncit lobang. Nyang hinan oleh suku Quraisy nyan, oleh kafé Quraisy, kafé Quraisy bukan suku Quraisy Bani Hasyim. Awak kafé Quraisy, suku Khuzaah, na saboh suku teuk ka tuwoe lôn, nyang awaknyan hinan isi sesembelihan nyang bak teuntang uruek nyan. Isi kibah dipersembahkan untuk patung Isaf, dipersembahkan untuk patung Nailah. Nyang meunan ureuëng syik lôn. Maka hinan neupeuthée lam lumpoe Abdul Muthalib, nyang tang nyan mon Zamzam. Neukueh lah, watée nyan Abdul Muthalib ka neumeukuluwarga, na aneuëk miet saboh bernama Abdul Haris. Maka dengan tenaga Abdul Muthalib dan tenaga Abdul Haris, neukueh lah. Keu watée neukueh nyan, mandum iprotes. That nyoe, kadang empat ie tapi teuum. Biasa panitia muphom na ju kipah angén, tapi bék lé, meunyoe ka lôn peugah bék lé. Bék lé, lôn hana lôn peusibok droen, ka jeuet lagée nyoe meudan lôn lap-lap meudan inoe. Ureuëng syiek lôn, ban teungoh neukueh-kueh nyan, ibeudôh masyarakat jak protes. Peue trai droeneuh neujak peubuet hai Syaiba? Keupeue neujak kueh lé inan? Nyang tanyoe ka teumpat tasie-sie, sesembelihan kita persembahkan untuk Isaf dan Naila. Ha, keupeue inan? Hana nopen Abdul Muthalib neukueh aju. Iprotes, mupép-pép masyarakat ureuëng syiek lôn. Keutika ka troh ôt noe meuah, ka troh ôt noe, meurumpoklah dua boh patong méuh. Nyan ban neucok lé Abdul Muthalib, alhamdulillah. Nyan mulai teusét lidah dum nyang protes-protes bunoe. Syaiba, tabagi jeuet. Tabagi hai. Geukheun lé Abdul Muthalib. Bunoe taprotes hana tabi kueh. Kon jih bunoe. Sabab hana sapeue na, nyoe kana. Nyoe watak nyan sampoe uroe nyoe mantong na tinggai ureuëng syiek lôn. Nyoe. Itanyoe watée taneuk peugét saboh-saboh keubijakan, kalau memang dari pribadi kita memang kurang cocok, boleh komentar, boleh. Jeuet mi. Meuseu hana cocok, jeuet. Tapi lheueh tabri komentar, berikan solusi jalan keluar. Bék komentar hana solusi, itu artinya geutanyoe taneuk lheueh, taneuk obok-obok peraturan. Contoh, nyoe nyang paih kan, iteubiet péng kali nyoe umpamanya, tapeugét jalan kali nyoe. Jalan masyarakat atau tacok péng BO tapeugét rumoh fakir miskin. Na nyang teuôt lam kawan. Bék, pane jeuet. Jeuet nyan. Kadang-kadang meunyoe han jeuet bak droeneuh. Nyang jeuet peue? Nyang keu ikée pih hana kudoa. Nyan peunyakét. Maka jih meunyoe kritik jeuet, tapi berikan solusi. Itu arahan. Islam mengajarkan demikian. Maka watée neukueh-kueh nyan lé Abdul Muthalib, ban meurumpok méuh, seungab aju mandum. Hak ék lé takueh karena meurumpok ngon kareueng. Bak malam nyan ureuëng syiek lôn, neumeulakée lé Abdul Muthalib bak Allah. Ya Allah, neubri ya Allah aneuëk agam keu lôn beuna 10 droe, yang mereka nantinya akan bertubuh besar, kekar, sehingga kuat tenaga mereka untuk jeuet ibantu lôn, lôn kueh lah, yaitu sumber mata air yang merupakan mata, mon Zam-Zam tersebut, ya Allah. Apabila, ya Allah, neubri keu lôn 10 droe aneuëk agam, wajéb ateueh lôn, lôn sie, lôn koh takue bak jalan droen, ya Allah. Itu kaôi Abdul Muthalib. Sehingga singkat kisah, neubilah aneuëk kepada Abdul Muthalib, aneuëk agam 10 droe. Tapi dalam riwayat diceritakan na padum-padum boh peurumoh. Ha? Kon saboh peurumoh. Sehingga antara Abdullah dan Abu Lahab nyan laén mak. Nyan laén mak. Ka rayeuk. Neupeugah lé Abdul Muthalib, "Anak-anakku, bantulah ayahmu untuk kita menemukan kembali sumber mata air di Makkah." Kueh tu ureuëng syiek lôn. Kueh, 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 kueh punya kueh, berhasil dengan izin Allah, iteubiet lom mata ie mon Zam-Zam nyan. Maka yang lebih berkuasa Abdul Muthalib yang memegang Ka'bah. Ka, meugeutunggée tu lé Allah. Geutunggée lé Allah. Tapeugah hai gata, wahai Abdul Muthalib, apabila neubri lé Allah 10 droe aneuëk agam, maka wajéb di gata tasie salah sidroe aneuëk nyan bak jalan Allah. Geutunggée lé Allah. Lhée malam meuturot-turot ureuëng syiek lôn. Sehingga apa? Watée nyan neupeugét-lah peungumuman. Nyan teupeue aneuëk nyang jipeugah, "Bék peugah rapat, yue éh keudéh manyong, bék kaco." Ilôn asai na ureuëng peugah haba nyan ka kaco ju, hanjeuet peugah haba teuk. Dai lhab broh pi baya. Hai! Na deuh. Ureuëng syiek tuha ayah yang berbahagia, ka keuh bak watée nyan neupeugét-lah, neutreun Abdul Muthalib. Watée neutreun di kalangan teungoh-teungoh kota Makkah, teuingat geuh nyan, "Bék ilée taundi sinoe, tapeugét keudroe dilée rumoh." Neuwoe Abdul Muthalib, neupeugét teuk pluek. Maka uroe nyoe nyan grok-grok droeneuh bak julu-julu nyan pat neucok cuntoh. Nyang grok-grok nyan phon tapeugét Abdul Muthalib nyan. Tapi ka meujulu-julu watée nyan. Neutuléh nan ban 10 droe aneuëk agam nyan, neubalot lam keureutah, neupasoe lam pluek, neugrok-grok teuk. Nyan sidroe keu Abdul Muthalib geutés-tés lé gobnyan. Cit ka deuh akhlak Abdullah manyak kon ka deuh lagak. Kôb tari ureuëng, akhlak cukup sopan. Meunyoe hana neuteumanyong lé ayah, hana neujaweueb, itu akhlak Abdullah. Mencerminkan bahwa inilah nantinya yang membawa keturunan kepada Nabi terakhir. Walau Abdul Muthalib hana lom leumah rahasia nyan, tapi akhlak nyoe terbaca bak Abdul Muthalib ureuëng carông. Bék roh Abdullah adak jeuet iban jera. Sayang meunyoe roh ni mayam tuah nyoe ka palot. Mai tanyong lé gob, ma harôm ilahap, Teungku? Hana tateupeue. Iya kan? Meunyoe tateupeue ilahap nyoe watée rayeuk ijeuet keu arah katée, manyak kon ju taseumiyu pih. Hana tateupeue. Geupasoe ju lé Abdul Muttalib. Geugrok-grok ju. Bismillahirrahmanirrahim. Dap rhot sineuk. Ban neubuka bit nan Abdullah. Neukheun lé Abdul Muttalib, hana sie lé pura-pura. Ha, maka sampai uroe nyoe mantong na kalimat nyan kan? Asai kira-kira meuseu rayeuk péng keu geutanyoe, hana sie lé, ulang lé, ulang lé. Grok-grok lom, iteubiet lom, Abdullah lom dua goe. Neugrok-grok lom, Abdullah lhée goe. Kheun Abdul Muttalib, ha, ék kok peugét lé. Nyang ya dikeupeuet nyan lom, keulimong nyan lom. Neupeuteubiet tanya, neupeugah di pengumuman di kota Mekah. Wahai masyarakat Makkah, berkumpullah kalian. Lôn na khabar, ada berita yang ingin saya sampaikan. Dalam siat meutamon ureuëng mandum. Pakon? Nyan karena ureuëng mantong geuhargai Abdul Muttalib sebagai tokoh pemegang kekuasaan Makkah. Gob dihargai gobnyan mandum. Sigoe geupeugah pengumuman, meusaboh ureuëng ban saboh kota Makkah. Droeneuh bak neupiléh keuchik ureuëng nyan cot kréh neuh. Watée geupeugah pengumuman beuet meusikan ta ureuëng jak nyang keudung klo ka. Nyang berarti nyang keudung galak ka. Meusapat ureuëng mandum neukheun teuk lé Abdul Muttalib. Lôn keuneuk peugah bak droeneuh bahwa lôn sigohlom na aneuk miet nyoe sempat saya itu bernazar. Lôn meukaôi bak Allah, beuneubi aneuk keu lôn 10 droe. Apabila neubi aneuk nyan singoh agam ban 10, mereka kuat dan bertenaga, yang nantinya ikut membantu saya dalam menemukan kembali sumur Zam-Zam, maka wajéb ateueh lôn, lôn koh takue salah sidroe aneuk lôn nyang 10. Neukheun lé tokoh Meukah sidroe, "Man kiban reuncana, wahai Syaibah?" Nyang keu reuncana sama-samalah, kita carilah jalan keluarnya bagaimana. Tapeugét grok-grok, nyang kheun lé ureuëng sidroe. Neukheun lé Abdul Muttalib, nyang pat grok-grok, ah. Nah. Mangkana kah? Nyang keu bunoe ka lheueh kutés-tés di rumoh. Siji bék lé ngon cara nyoe, hanjeuet. Bék, grok-grok cit. Ka geujeuet grok-grok tu. Ban geugrok-grok pertama, trap, trap. Neukheun lé sidroe ureuëng inong kaya, "Hop! Bék lé. Bék lé, bék lé, bék lé. Bék lé, droeneuh hai Abdul Muttalib, watée neugulong-gulong nan nyan bunoe, na roh neuboh nan Abdullah?" "Ya pastilah, kan terhitung 10 droe aneuk lôn." "Meuseu bék roh Abdullah hanjeuet." "Man pakon?" "Abdullah kok beulagak ureuëng, ilôn bék keunong Abdullah, bék." Nyan Abdullah, ini pengakuan masyarakat ya. Bék enteuk neupike lôn jak karang-karang, tidak, nauzubillah. Ya, pengakuan masyarakat Mekah. Mam, droeneuh nyang hana neupatéh neujak lam Mekah nyan teuka nyan, nyang keudroe neuh. Ha, ikot teupat nyai droe ku. Ka? Geupeugah lé ureuëng inong nyan, "Abdullah itu adalah pemuda yang cukup mulia. Pada wajahnya itu terpancar cahaya. Maka watée malam kamoe lam seupôt, ketika Abdullah lewat, menjadilah sebagai lampu cahaya pada wajah Abdullah." Óh lheueh geuseuôt lé ureuëng inong laén, "Abdullah adalah pemuda yang cukup mulia." Kok lé ureuëng bela. "Meuseu bék roh nan Abdullah." "Hanjeuet. Abdullah termasuk aneuk lôn, maka wajéb tapeuroh cit nan Abdullah." Buci tes. Neukheun lé Abdul Muttalib, "Dak jeuet bék lé tates." "Pakon?" "Hai, ka awai kutés keudroe ku bunoe rumoh." Kheun lé awak nyoe, "Peue teubiet?" "Hai peue lôn kupeugah nyoe, ka teupeue keudroe." Maka jih ka eu nyoe kureueng seumangat ka kureueng droe ku. Hai lhée goe lé kuyok-yok, "Abdullah roh, han kujeuet lé tes, kutés inoe." Kheun lé ureuëng nyoe, "Ci tes sigoe lé. Nyoe ka jadeh beuh." Grab geugrok-grok, rhot sineuk, mandum meugeudub jantong ureuëng. Ban geubuka, "Abdullah," geukheun lé Abdul Muttalib. Ha, ka beutôi kira peugah. Han ka deungoe, han ka deungoe, payah. Nyang ka barô sigoe, ilôn lhée goe ka lheueh kugrok di rumoh. Ikheun lé ureuëng sidroe sira geumayang-mayang, "Buka takira ju hana sie, hanjeuet. Nyoe sie." Geubeudôh ureuëng inong bunoe. "Asie maksud jih peue?" "Deun jak koh takue Abdullah." "Oh, piôh, piôh, piôh." Nyang ilahap bak watée nyan sigoe gasoe ngieng. Peue roh jih tu kan? Geukheun lé ureuëng inong, "Bék koh takue Abdullah. Hanjeuet. Lôn barangkaban jeuet, bila peureulée lôn gantong ngon takue lôn. Abdullah jangan kalian sentuh." Kiban cara nyoe? Nyoe buet ka jadeh hanjeuet meunan-meunan nyoe. Geuteubiet sidroe ureuëng nyang cukup sepuh, cukup tuha. Nyang meunoe teuka geujak. Geupeugah gobnyan, "Preh ilée meutuwah, preh ilée." Geuhôi Abdul Muttalib, "Keunoe yak, keunoe yak. Yak, lôn baca sejarah meutuwah eu. Keturunan gata, yaitu tingkat Nabi Allah Ibrahim dan Nabi Allah Ismail, jameun Nyan nèk-nèk tuwoe gata na cit geumeukaôi bak Allah watèe beuseuteru deungon malaikat. Bak watèe nyan ureueng syik meutuah nyang berbahagia, Nabi Allah Ibrahim neubi meuribèe kaméng, jai that-that kaméng. Neukheun lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, peue ya Allah neuangkat Ibrahim sebagai kekasih-Mu?" Ha? Ibrahim taat peue karena le harta? Kon. Ibrahim hana meutuhan ngon harta. Kalau engkau tidak percaya, hai malaikat, coba saja engkau. Jak tes lé. Jak ju malaikat, "Assalamualaikum, Ibrahim." "Waalaikumsalam." Nyang geupeurupa droe keu manusia biasa kan? "Ibrahim, lakèe kaméng saboh jih." "Peue meusaboh? Mandum neucok." Mandum neubi. Tapi na syarat. Neuteusbeh tiga. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Geubaca lé ureueng tuha tanyoe, neukheun lé Nabi Allah Ibrahim, "Cok ju sipeureulèe keu droeneuh." Meuteukeujot gitu. Awak cara. Nyan lagèe takheun nyan neubi. Meumiet lôn kheun lom, neukheun meudua geuteuk. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Neukheun lé Nabi Allah Ibrahim, "Cok ubena kaméng keu droeneuh mandum." Geukheun lé malaikat, kan geupeurupa droe keu ureueng tuha, "Ibrahim, biet nyoe. Ilôn sigoe peugah sagai." Ya, maka uroe nyoe tanyoe nyang na lhèe-lhèe goe seupôt sapo bak peugah haba, nyan sang hai tem ngon keuturonan nyan, hai tem. Sigoe peugah meunoe, teuka toe-toe ka kon kèe peugah nyan, kon ka toe-toe peugah nyan. Nabi Allah Ibrahim sigoe kheun, "Hai uroe nyoe na nyang tanoh wakeuh jeuet cok pulang." Nabi Allah Ibrahim seudeukah hana lakèe pulang. Itanyoe, yah geujameun geuwakeuh keu teumijiet, lahé aneuk cok pulang peubloe. Pane aturan nyan? Kesya ku keutunai lahap. Geukheun lé Nabi Allah Ibrahim, "Cok meusaboh." "Man meunoe Ibrahim, hai lôn, lôn mayang-mayang. Lôn meuseudeukah hana mayang. Peue nyang ka lheueh lôn peugöt syarat, engkau peunuhi, cok mandum." Malèe geupeugah teuk, "Ibrahim, lôn kon manusia, Ibrahim. Lôn cuma lôn ateueh droeneuh tanyoe. Lôn ateueh, lôn malaikat, Ibrahim. Ho keuneuk ba?" Neukheun lé Nabi Allah Ibrahim, "Kaméng ka lheueh meuseudeukah, han jeuet cok pulang. Ho nyang neuba, neuba, neupeulara, apa nyang jeuet neupeulara." Malèe malaikat nyan peugah bak Allah, "Ya Allah, keubiet-keubiet, ya Allah, lôn malèe, ya Allah. Engkaulah Maha Bijaksana dan Maha Mengetahui segalanya." Nyang meunan kisah ureueng syik meutuah berbahagia. Neutanyong lé malaikat nyoe, "Ibrahim, man hana yö teuhabéh harta? Habéh harta tajok keu lôn, gata ka hana laén." Neukheun lé Nabi Allah Ibrahim, "Ha, nyan barô harta. Alah pih lôn hana geubri aneuk lé Allah. Meunyoe teukeudi neubri aneuk lôn lé Allah, geupeurintah geuyue seumeulih, sungguh demi Allah, aneuk-aneuk akan kusie bak jalan Allah." Nyan keuh geucok lé Allah, ka kaôi, hana teuthèe. Maka jih dalam berbahasa, hati-hati bèk sampai mutang ngon Allah. Na teuingat di jameun masa konflik? Bèk lé inoe na konflik jameun. Na teuingat watèe tamong awaknyan nyang peureté bajèe-bajèe ijo nyang hana galak teuta-eu nyan keunan? Watèe tamong awaknyan, geutanyoe pih ngon budi watèe nyan walaupun hana gèt beureutoh watèe nyan budi tanyoe. Hai, ya, ya, ilôn lôn sadari, droe lôn pih meunan. Watèe ka berhadapan ngon awaknyan, watèe lheueh tarok, watèe tatimbak, macet lé, pai tarulôh ngon kayèe dak keu. Rrrr. Nyan model jameun tanyoe. Ka? Kon hana teumé plueng. Plueng tanyoe ngon Honda. Ipeucrok lé awaknyan ureueng syik lôn, paih tanyoe rak binéh laôt. Troh binéh laôt takheun bak awaknyan, "Kabi peurahô siat keunoe." Ka ilét lé pai. Ék teuk lam peurahô, wa kayôh tanyoe limong droe keunan, ka u teungoh-teungoh laôt keudéh. Ikheun awaknyan, "Alhamdulillah, ka seulamat, ka seulamat." Ah, teungoh piep-piep rukok di teungoh laôt lam peurahô ka. Troh teuk geulumbang raya saboh. Ubé raya geulumbang. Wup, muam itu po. Ikheun lé awaknyan lam peurahô. Nyoe lheueh bak Abah Rimueng, meukeumah Abah Buya tanyoe nyoe. Nyoe can habéh teuh mandum. Ikheun lé ngon lam kawan. Ka meukaôi, ka meukaôi. Tanyoe karena terdesak kan, tanyoe panik, iteubiet laju. Makanya lôn peugah neukontrol bahasa. Iteubiet lé lam kawan babah, lam sidroe ureueng. "Ya Allah, neubi kamoe beuseulamat dari geulumbang nyoe, ya Allah. Apabila kamoe seulamat troh darat, wajéb kamoe sie saboh leumo." Hana treb gadôh geulumbang nyang meucu-cu, meucu-cu, ka teunang lom. Woe teuk bang karab-karab troh darat, itanyong lé ngon, "Soe roh bunoe nyang peugah sie leumo?" Nyan mandum pura-pura tuwoe. Ceh hana. Nyang bunoe kôb tajam, maka jih hati-hati. Hati-hati ureueng syik lôn tuan berbahagia. Geutagih lé Allah. Nabi Allah Ibrahim lheueh kheun nyan geutagih lé Allah. Bam geujok neumiet. Maka hana pat gét, ini janji. Ngon Allah hana peue tapeugah janji, Teungku. Wajéb tunai, meuhan bermasalah geutanyoe. Hana sie maka kaôi, kaôi hana sah meukaôi ateueh kôk gob, nyan hana sah. Ha? Meuseu meunoe. Peurumoh, meuah, peurumoh droeneuh teungoh mumè. Malam nyoe melahirkan. Karena neukalon apoh apah keuneuk melahirkan. Teuingat droeneuh. Hai, nan soe po teungku, leumboi teungku soe po na. Leumboi Teungku Putéh na empat. Neutelepon that nyan. Neutelepon that. Keupeue? Talakée doa, ya ureueng inong lôn bèk na halangan, beulahé aneuk miet, beuseulamat mandua. Nyang meunan neupeugah that. Teungku Putéh, ya? Nyoe, peue na? Keu empat peurumoh lôn, teungoh meunan-meunan empat rumoh sakét kan. Lôn kalon agak brat bacut, Teungku. Neumeudoa, Teungku, siat. Meunyoe peureulèe, Teungku, meukaui siat. Ilôn duek ju. Ya Allah, neubi beulahé beuseulamat, seulamat aneuk miet, seulamat mak. Bandua beuseulamat, ya Allah. Wajéb ateueh lakoe seumayang sunat dua rakaat di Masjidil Haram. Kan empat raya urusan. Lagèe nyan lahé, tatelepon ju lakoe, "Hai, nak kumeukaui bunoe." "Peue?" "Droeneuh wajéb seumayang sunat Masjidil Haram." Takheun lé lakoe geuh, "Ikèe meukujak wajéb, kalau trok keudeh. Seumayang sunat ikèe keudeh." Keudeh. Nyan hana wajéb peuglah. Meukaôi ateueh kok gob hana wajéb peuglah. Hana urusan. Lôn meukaôi ateueh lôn. Ya Allah, lôn meudoa bak Droeneuh, ya Allah, lôn meulakée bak Droeneuh. Neubi beulahé beuseulamat, wajéb ateueh lôn seumayang sunat dua rakaat di Masjid Baiturrahman Banda Aceh. Ateueh lôn wajéb. Ateueh ureueng hana wajéb meukaôi ateueh gob. Nyang meunan ureueng syik meutuah, ayah yang berbahagia. Ka, maka watèe geutunggée lé Allah Subhanahu Wa Taala, ka wajéb sie. Nyoe kisah teungoh geuceuritakan lé tokoh seupôh Meukah bak Abdul Muthalib. Neukheun lé Abdul Muthalib, "Lôn na lôn baca cit kisah nyan," geupeugah, "cuman tuwoe lôn bunoe." Maka jinoe tacok sikap, bagaimana Nabi Allah Ibrahim ketika menyembelih anaknya, watèe geukoh takue aneuk, timoh rasa keikhlasan. Bak Allah peureulèe ikhlas, ureueng syik lôn. Kon peureulèe jak koh takue nyan. Oh, ban trok bak tingkat ikhlas, maka geugantolah dengan binatang atau kibaih. Nyan sabe tadeungoe kisah nyan. Pih tanyong lé gob. Pat geucok pané kaméng nyan? Kaméng lam syeuruga, ureueng syik lôn. Watèe neupersembahkan lé aneuk Nabi Allah Adam kurban nyang neutueng lé Allah keudeh lam syeuruga geukeubah. Nyang keu kaméng nyan geucok lagi sebagai geulantoe takue Nabi Allah Ismail. Neukheun lé tokoh inoe, tokoh Meukah. Berarti hai Syaibah, hai Abdul Muthalib, ketika bunoe roh nan Abdullah, kita gantikanlah dengan 10 ekor unta. Man soe tanggong, geuseuôt ju lé ureueng inong kaya, "Lôn tanggong, meunyoe keu Abdullah, nyang peunteng bèk koh takue, bak lôn 10 boh unta." Ka seuleusai. Grok-grok lom. Iteubiet lom nama. Ban baca, Abdullah, teudong ureueng. Asai Abdullah teudong ju ureueng. Geuseuôt lé tokoh bak sagoe jih, "Ka jeuet bak lôn 10 boh unta. Lanjut." Grok-grok lom. 10 goe geugrok-grok, ban 10 goe roh Abdullah. 10 kali 10, padum teubiet? 100 boh unta, ka na keusimpulan ureueng syik lôn. Nyang keu-11 goe, barô teubiet unta. Na roh nan unta geubalek saboh. Roh nan unta. Berarti 10 goe bunoe, ban 10 goe keu Abdullah. 10 kali 10, iteubiet 100. Maka nyawöng ureueng Islam, ureueng beriman, sidroe saboh nyawöng, bayeue 100 boh unta nyang hinan asai. Ureueng syik meutuah, ayah yang berbahagia. Berketerusanlah kisah nyan ureueng syik lôn nyang meutuah. Maka selanjutnya, pemegang kekuasaan nyan mantong bak Abdul Muthalib. Lôn tanyong bak droeneuh. Yang pertama datang menyerang Ka'bah. Pertama, bak thon kelahiran Nabi geutanyoe nyang mulia. Peue raja? Peue raja? Soe jaweueb tanyoe? Beuneulindong lé Allah droeneuh, beu panyang umu, beusehat, beubeureukat umu neubi lé Allah. Nyang laén hom bah meureuh-reuh keudroe. Hék, tateumayang tan soe jaweueb. Neu kisah lôn neutarek saboh. Jameun watée iprang Ka'bah, nyan mantong neumat Ka'bah keukuasaan bak jaroe Abdul Muthalib nyan. Jak prang Ka'bah lé Raja Abrahah. Mandum ureuëng geuteupeue kisah nyan. Aneuëk-aneuëk tanyoe bak moh kula SD teupeue cit kisah nyan. Lôn keumeung tanyong bak masyarakat sinoe malam nyoe. Apa sebabnya Abrahah jak prang Ka'bah? Soe jijaweueb? Peue seubab? Peugah tangam. Jaweueb ju nak ureuëng tuh nyoe. Bai tanyoe asai péng barangkapeue jeuet. Adak salah jaweueb cit. Beutajam lah. Na nyang jijaweueb. Na. Kon na, na, hana, hana jijaweueb cit. Hana ju, inan na ureuëng jaweueb. Peue seubab Abrahah ijak jak prang Ka'bah? Ureuëng syiek lôn. Di Abrahah meurasa han cocok ureuëng seuluruh dunia keunan geujak ibadat. Nyan neukalon cara peumikiran. Ka, pakon? Karena ureuëng di samping untuk beribadah, di Ka'bah itu menjadi pusat jual beli. Geumè teuh geujak u haji, geumè barang droe keuneuk. Idéh pih meunan, troh keunan jual beli segala macam. Teutap na iwoe persen keu Ka'bah po teumpat. Meunyoe lôn boh contoh, lôn boh contoh. Tanyoe tameukat martabak. Tameukat martabak ikeue keudè gob. Rak tanyoe ikeue keudè gob. Na bayeue lapak? Teutap bayeue, mah ibi dong. Simalam 25, alasan keu péng lampu. Walaupun lampu cuma 1000 simalam. Tapi teutap 25, nyan hak ureueng po keudè. Hana pat taneuk peugah kheun tanyoe. Demikian tanyoe nyang ba barang tameukat inan, teutap na persen keu Ka'bah. Nyoe kheueh cara pandang oleh Raja Abrahah. Meuuji bèk u Ka'bah keunan. Ipeugöt lah jih di Yaman idéh. Ipeugöt gereja ubé raya saboh. Ubé raya ipeugöt gereja. Dia ingin menandingi Ka'bah. Ipike keu jih ya peugöt keumuliaan keudroe. Sementara Ka'bah ini dimuliakan oleh Allah dunia wal akhirah. Maka ureueng syik lôn, ikalon antusias umat seluruh dunia, mandum geujak keunan u Ka'bah. Ipike lé Abrahah, "Nyoe kuparoh ureueng han kupijak lé Ka'bah. Teumpat ibadah keunoe u Yaman mantong. Teumpat ka lheueh kupeugöt gereja ubé raya." Boh kiban ureueng keuneuk jak. Kareuna jak geutanyoe geupeujak lé Allah, geuhôi lé Allah, geuyue jak keunan. Ikalon hana perubahan. Beungéh lah Abrahah, ipeutreun pasukan gajah, ineuk panco Ka'bah ureueng syik meutuah ayah yang berbahagia. Intinya apa? Peue nyang lôn keuneuk peugah? Nyoe gara-gara Ka'bah ineuk panco, urusannya ngon pruet. Masalah jih ngon pruet, Teungku meutuah. Ka. Na teuingat ni tamong Belanda jameun u Aceh? Peue seubab? Seubab pruet. Iwoe Belanda, itamong Jepang, peue seubab? Pruet. Iwoe lom Jepang, itamong Portugis, seubab jih peue? Pruet lom. Baroesa ureueng syik lôn. Tadamé siat di tanyoe ngon Jakarta. Peue seubab? Hana jeuet jaweueb keu. Na ipasoe-pasoe pruet beu sapo? Nyoe keuh maka ujong keu ujong, ureueng syik meutuah yang berbahagia, sampai singoh urusan tetap ngon pruet. Ateueh nama urusan ngon pruet, apapun orang boleh melakukan, apa saja. Maka yang kita khawatirkan, geutanyoe beubijak ureueng syik lôn. Oh, nyoe kon atra lôn. Walaupun urusan ngon pruet, neutheun siat pruet nyoe ureueng syik lôn. Bèk lé hawa kepada perkara-perkara yang haram. Kenapa? Ureueng syik lôn, persoalan kehidupan geutanyoe, nyang ka lheueh lôn peugah bunoe riwayat-riwayat sejarah nyang ka u likot. Maka yang peureulèe kita pahami, mari sama-sama ureueng syik lôn, baik droeneuh selaku pendengar atau lôn yang menyampaikan. Lôn bak malam nyoe hana merasa lôn sidroe gurèe jak keunoe bak dakwah, nauzubillah. Lôn ureueng syik lôn hana leubeh dari ureueng droen saban. Adapun droen nyang tuha neuanggap lôn sebagai aneuk droen. Ha? Hana merasa lôn leubeh ngon droen. Tanyoe di hadapan Allah sama dalam pandangan Allah. Yang membuat perbedaan penilaian Allah, itulah amal hati kita, ke mana condongnya. Yang namun geutanyoe adalah semua makhluk berdosa. Nyang payah diakui mi. Ha? Pih lôn hana lé peugah droeneuh. Lôn pun hana kureueng dosa di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Maka ureueng syik lôn dalam malam-malam lagèe nyoe, pada kesempatan nyoe, cobalah kita renungkan, kira-kira mantong treb tameudeb atau hana. Karena geutanyoe hana wajéb taudeb. Geutanyoe hana wajéb taudeb. Yang wajéb udeb lam ileumèe Allah, itulah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajéb dalam ileumèe Allah. Kan? Wajéb udeb Nabi. Karena apa? Program daripada Allah Subhanahu wa Taala sebagai khataman nabiyyin, penutup daripada sekalian nabi. Adapun kita tidak wajib udeb. Geutanyoe huköm udeb harus, harus taudeb, wajéb tamaté. Maka, meunyoe wajéb tamaté, mandum teuingat bahwa nanti akhir daripada kehidupan kita akan menjumpai dengan yang namanya kematian. Ureueng syik nyang meutuah, ayah yang berbahagia, bak malam nyoe mi, lôn keumeung ajak ayah-ayah, para pendengar dakwah bak malam nyoe lôn keuneuk ajak. Na ureueng nyang keupengen mendapatkan kebahagiaan dunia menuju kepada nanggroe akhirat. Mereka bertanya, "Teungku, untuk mendapatkan kebahagiaan udeb di dunia sampai menuju ke negeri akhirat, ada tidak metode atau caranya?" Insya Allah, ureueng syik nyang meutuah, yang pertama carilah ridha Allah. Mi, ridha Allah kita cari. Neukalon para sahabat. Kenapa watèe kita sebut Abi Bakrin radhiyallahu anhu, Umar ibnil Khattab radhiyallahu anhu, Utsman bin Affan, Ali bin Abi radhiyallahu anhu. Artinya apa? Mereka ureueng syik yang berbahagia adalah tipe manusia yang memang menerima dan reda atas ketentuan Allah Subhanahu wa Taala. Maka di ujong kalimat, radhiyallahu anhu wa radu an. Geutanyoe reda dengan ketentuan Allah, demikian juga Allah meridai mereka, ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia. Nyan demikian lagée nyan taseutôt mi meutuah, rauh nyan maksud lôn. Maka lôn mengajak mi, jalan untuk menggapai ridha Allah, terutama sekali ya, perbaikilah tauhid kita kepada Allah. Tauhid. Tauhid uroe nyoe tanyoe mangat bak tapeugah sagai. Lalée bak tapeugah. Jeuet keu syair, jeuet keu syair tanyoe. Hana tabeuet kitab tauhid salah tamarit jeuet keu kafé. Hana tabeuet kitab fikih sabé roh lam buet jahé. Hana tabeuet kitab tasawuf roh tapajoh bangké-bangké. Hana tabeuet kitab mantek watée tameudawa taloh sabé-sabé. Nyan jeuet tameulagu tanyoe. Tatanyong teuk, tauhid kapah. Mandum ureuëng peugah tauhid kapah. Mi, nyang geukheun tauhid paih. Lôn bi cuntoh. Han rhot siôn-ôn kayée meunyoe kon deungon izin Allah. Nyang keu nyan tauhid. Han rhot siôn-ôn kayée meunyoe kon izin Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe kon geukeuheundak lé Allah, siôn kayée nyan han rhot keudroe. Nyan ban tauhid. Man tauhid geutanyoe uroe nyoe kan meucawoe. Meucawoe. Ni kalian lôn peugah, geutanyoe peurumoh teuh teungoh mumé. Peurumoh geutanyoe teungoh mumé, teungoh malam. Tanyoe ka taéh, ipugoe, "Ayah, hawa lôn mi guréng." Teuka tanyoe, "Ka gawat that, jula-jula nyoe bu mi guréng ka keu éh ju." "Hawa gob, Ayah, nyak bloe." Eh, hawa. Muka keujeuet lah. Beudôh suami pudeb honda, watée ka geuneuk jak, geuculok ulée peurumoh geurot jeundela. "Ayah, bék tuwoe martabak." Ka tamah lom. Trok geudeh, geupeusan, "Bang, peugöt mi guréng saboh, martabak saboh." Kheun lé ureuëng meukat mi, "Gula that kah?" "Hawa gob, peugöt yu." Lé geupeugöt gobnyan, lé geubungkôh, martabak lé geubungkôh. Di ureuëng meukat mi pun peugah, "Hai bang, keunoe lé. Keujeuet jula that nyak bloe mi. Ureuëng inong teungoh meunan-meunan ngidam hawa. Kon keupeue malam-malam. Han teupeue droeneuh, ureuëng inong teungoh mumé, tabloe makanan malam-malam, han jeuet puwoe u rumoh. Meupeukan? Diseutôt jin." Kheun lé bang nyan. Teuh ka lheueh ka bungkôh baru ka peugah. Dan bunoe ka peugah hana jadi kubloe. Kheun lé ureuëng meukat mi, "Nyang keu nyan carông lôn, meunyoe bunoe kupeugah hana gok mikée." Geujok lé ureuëng martabak, impak martabak. "Droeneuh kiban na seutôt jin martabak. Martabak na seutôt lé jin nyoe. Ilôn hana seutôt teupeu sabab neupuwoe sigoe ngon mi. Mi seutôt jin, na takée ka neupuwoe ju nan." Kheun lé ureuëng bloe, "Macam-macam ka ureuëng jinoe. Teuh ka keuhon kujok woe lé, nyang kupeue teumi." Kheun lé ureuëng meukat mi, "Na cara, teunang, teunang, na cara. Bèk deungoe gob keunoe jak." Ipeurunoe lé awak meukat mi. Iji, watée neuwoe u rumoh, nyang meunoe neumat mi. Hanjeuet meunoe. Meuteupot-teupot hanjeuet meunoe. Jak bacut-bacut. Nyan hinoe pintoe rumoh, ho, nyan pintoe rumoh. Meunyoe neutamong langsong, langsong itamong jén-jén u dalam. Di ureuëng mubloe nyan ka geunonton, meukiban cara meunoe, meunoe. Nyan meunoe neumat, tamong bacut-bacut. Lagée nyan trok ukeue pintoe, neukali gaki meunoe, nyan meunan droe. Kheun lé ureuëng mubloe, "Keupeue takali meunan?" "Meukunci gaki Iblih." Ha, leupah itamong. Meunan, meunan. Ah, keumakai lôn bunoe mi kupeugah ju sabab na cara bak lôn teunang dong. Meukeujeuet lé kuwoe lé mak, angkeu nyan. Ka peugah cara kawoe nyan, ka meusah-meusah sigoe-goe. Meunyoe teukeudi Iblih ka seutôt lôn bék le-le sidroe atau dua mantong. Meunyoe saboh geurupoh hana kutoh kali enteuk. Buoe jih keu nyan. Lagée nyan su honda ka geubaca lé peurumoh geuh. Ka trok buoe, alhamdulillah ya Allah. Su honda ka maté. Hana tamong-tamong geuh. Rupanya tinggai geupraktek nyan. Nyoe meunoe. Nampak pintoe. Tamong bacut-bacut. Nyoe pukai seutôt peue hana. Nyan, troh keu pintoe geukali jih nyan. Kang. Geuh nyan hana respon teupeu tan. Lôn neutanyong bak droeneuh. Watée geupeugét meunoe, nyang meugunci aki gobnyan peue aki Iblih? Nyan kan hana pikeran, hana cerdas kan? I gobnyan watée geupeugét meunoe, Iblih ka inonton di sampéng kheun lé Iblih. "Eh, gawat that kah? Nyoe Iblih nyan punyoi," kheun lé nyoe. Iya kan? Iya tanyoe termakan, termakan. Di peurumoh geuh, di luwa geuh dijeungeuk. Gawat dah, ka teupèh sang, peue teupèh ngon Iblih. Kuyak bloe mi, ka teupèh gaya nyoe. Arti jih kureueng cerdas dalam memahami nyan geutanyoe ureueng syiek lôn. Peugah gob tauhid kapah, kapah. Meunyoe paih tauhid keupeue tamintu bak Iblih? Nyang saboh model tu, musém bodrin, nyoe kan musém bodrin nyoe. Bodrin jeuet bloe teungoh-teungoh malam peugah lé awak ureueng-ureueng kiré, ya. Ben bloe-bloe bodrin nyoe malam nyan, kiban? Diseutôt Iblih. Keu lewat nyoe, hana peue meunyoe teungoh malam tabloe bodrin, bèk neubi buka. Ha, bèk neupo aneuk tok. Sabab icilét lé Iblih tu. Maka jih troh rumoh bodrin ka tabeue ladôm, nyan ka icilét lé Iblih. Padahai tabeue droe bodrin. Ha, jadi ureueng meukat seulamat sabe jih. Taneuk pulang hanjeuet, sabab peugah bunoe, watèe lôn pulang hana tabeue bunoe. Nyan icilét lé Iblih, ka meutamah lom bangai ureueng. Meukiban cara tabloe bodrin, bloe muboh. Muboh ju bloe, bèk pluek-pluek. Pakon? Watèe neupuwoe, meunyoe imintu Iblih, teutôp jaroe induk. Oke kan? Nyoe teuma nyoe. Tanyoe teubiet ngon tamong itu diajarkan. Enteuk neukalon dalam kitab Jauhar Mauhub. Inan neupeugah, jika anda mengamalkan surat Al-Ikhlas, watèe neuteubiet dari rumoh mim dua, neuteubiet dari rumoh, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Nyan pintoe mantong teuhah ureueng syiek lôn. Balek keu ngieng bak pintoe. Neukheun surat Al-Ikhlas lhèe goe. Qul huwallahu ahad lhèe goe neukheun. Neutôp teuh pintoe, beurangkat. Watèe neuwoe, peue cok uroe, peue seupôt, peue malam, lagèe nyan cit. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim, tamong. Watèe neutôp pintoe, neumat pintoe neutôp, neubaca qul hu lom lhèe goe, neupeugah lé Rasulullah, "Tiadalah engkau merasakan kepapaan selamanya." Han papa teuh, han morat-marit udép neubaca nyan. Itu diajarkan dalam agama. Kon meudeh, deh si ka salah. Meunyoe dalam masa konflik, na neuajarkan, na ada riwayat. Bacalah ayat kursi. Ho nyang taneuk jak, barangkaho tajak. Tapak gaki uneuen, neudong siat, neubaca ayat kursi sigoe, sigoe neubaca. Allah Subhanahu wa Taala geupeurintah keupada malaikat, maka kawal hamba lôn. Neutanyong lé malaikat, "Ho ya Allah?" "Ho lai jak. Dari beudôh inan di rumoh, ho saja lai jak, kawal." Kiri kanan geukawal lé malaikat. Ini amalan para alim ulama. Jak barangkaho. Sampai tawoe keumbali teuntang nyan lom, barô geupisah droe keu para malaikat. Nyang meunan ureueng syiek nyang geuajarkan. Kon bunoe. Bunoe menyalahi ju ngon tauhid. Leubeh-leubeh geutanyoe, bab-bab pupok miong. Pupok miong payah bagi sira nyoe. Geutanyoe 3 minggu sira na ngon tabloe. Lagèe nyan keunong miong kali. Meunoe mantong cara taseumike jeuet mi. Meunoe cara seumike. Ngak na keumajuan cara seumike biu. Cara mantong jih. Neutanyong lé droeneuh, "Teungku, sebenarnya Allah itu kiban ilèe respect, responnya keu lôn kiban?" Mudah, mudah tajaweueb. Meunyoe neutanyong Allah kiban keu droeneuh, neujaweueb lôn tanyong kiban droeneuh keu Allah. Karena demikian kata Allah, "Aku terhadap hamba-Ku bagaimana sangka hamba-Ku kepada-Ku." Kiban tasangka Allah, nyang keu meunan. Na tapupok miong, ya, teuteukot enteuk meubalek moto di Seulawah. Kawai cok teukenan, geujok lé Allah, enteuk meulungkop ideh, bèk neupeugah gara-gara miong. Karena semua itu adalah jalan. Itu Allah yang berikan, takdir daripada Allah. Kiban cok lagèe nyang geubi. Maka, bak malam nyoe ureueng syiek lôn, neupeugöt zan keu Allah. Han ilèe geupeumaté seorang hamba lé Allah sigohlom göt zan kepada Allah. Zan hati, sangka, sangkakanlah ateueh keubaikan. Ureueng syiek lôn, bèk maén-maén deungon bab tauhid. Bab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Kiban muphom? Uroe nyoe beredar ureueng syiek lôn, orang yang bersumpah palsu. Ka jeuet cit hana jeuet keu kafé bersumpah palsu ureueng syiek lôn. Neukalon lôn peugah. Saboh uroe tanyoe tajak u meuseujid. Tamè silop ngon göt bacut. Nyoe bab silop, enteuk bab laén, enteuk neumita keudroe neu bab jih. Nyang hampir persamaan kasus jih ngon nyoe tapi. Watèe tateubiet, takalon silop hana lé ka icok gob. Tatanyong-tanyong. Silop hana lé, soe cok lom? Jak bileue. Teungku, ilôn kutusoe soe cok silop droen. Soe? Teungku nyang bunoe geusok kupiah lipéh nyang na. Nyang kupiah lipéh, kupiah karet. Oh, nyang meuikot-ikot tamong ngon lôn. Nyoe, nyang keu geuh cok. Mak ék nyoe, nyoe lôn ku dua mata. Na nomor HP? Na, cek keunoe. Lôn bel. Assalamualaikum, Ngku. Waalaikumsalam. Teungku, peue na roh meusok silop lôn bunoe teuh woe? Hana, Teungku. Kon tapi geupeugah lé ureuëng nyoe memang droeneuh sôk, Teungku. Hana. Kon Teungku, meunyoe na neupulang mantong silop lôn, Teungku. Hai Teungku, ka lheueh kupeugah hana lôn cok silop droeneuh. Meunyoe teukeudi na lôn cok, Teungku, kan lôn teubiet daripada Islam. Nauzubillah. Nyoe kalimat paling hati-hati. Nyan han sama, Teungku meutuwah, dengan kalimat-kalimat laén nyang menyangkut dengan akidah. Boh na neucok atau hana neucok. Ka jeuet cit na neucok, meunyoe teukeudi hana neucok, oh jeuet cit lôn hana kucok, Teungku, kumeusumpah. Bab sumpah nyan hana meukait ngon cok atau hana cok, hana meukait. Neupeugah droeneuh, meunyoe na lôn cok, lôn teubiet dari Islam, bak neudong nyan droeneuh ka kon lé Muslim. Apabila maté lé neukheun nyan, hana wajéb fardu kifayah. Kon buet mayang, ureuëng kôb jai ureuëng peugah nyan, Teungku meutuwah. Na neukheun keu lôn, ilôn meunyoe teukeudi na kukheun kan, lôn kon umat Muhammad, teubiet dari Islam, naudzubillah. Hana peue mayang lam bab nyan, nyan bab akidah. Beda deungon teumaleuek, ya, taklek bak teumaleuek ureuëng syiek lôn. Beda. Takheun bak peurumoh. Nyoe droeneuh, ya kan, bahasa kan le, kan? Ragam bahasa. Dia ada balaghah, ada ma'ani, ada kinayah, na syareh. Kôb jai bahasa lom, Teungku meutuwah. Bahasa taklek bak teumaleuek. Peurumoh geutanyoe cekcok ngon geutanyoe tiep uroe, ureuëng syiek lôn. Cekcok, cekcok, cekcok. Keuleubuk ikheun lé peurumoh geutanyoe, "Han ék taduek ngon droeneuh. Kunak woe bak mak ku mantong." Geutanyoe yo teuh. Meunyoe seumpat iwoe, malée tanyoe. Takheun teuk, "Bék, bék, bék. Lôn woe. Lôn woe lôn." Takunci di pintoe tanyoe, pintoe keue takunci. Prak. Ho rot kawoe. Keudeh rot pintoe likot kawoe. Takheun nyoe, meunyoe ka teubiet rot pintoe nyan, rot taleuek lhée. Han jeuet teubiet lé. Eunteuk malam. Singoh beungoh ka tuwoe geuteubiet, nyang keuntang nyan rhot. Nyang keujeuet han jeuet mayang lam bab nyan, ureuëng syiek meutuwah nyang berbahagia. Nyan beujeuet, maksud lôn nyang peureulée peugah, beuet. Watée ka tabeuet, Teungku, tateumayang sikrek dua, sikrek dua tateumayang, tateumayang lom. Oh, kamoe phom goe. Makna jih mangat carông. Kinayah peureulée, ureuëng syiek lôn. Kinayah, bahasa kinayah peureulée. Contoh, sidroe teungku geulewat, Teungku meutuwah, rot rumoh geutanyoe. Na teungku sidroe geulewat rot rumoh geutanyoe. Keubeutulan tanyoe na aneuëk dara kôb tari sidroe. Ai kalon lé teungku nyan, lagak dara barô nyan, lagak. Nyan dak meujeuet keu calon dara barô lôn, lagak nyan. Tapi geulewat keunaroe teungku nyan, saboh uroe meugeupiyôh teuh. Geuba sandiwara lah beu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," geukheun, takheun tanyoe kan, tanyoe mak daripada si dara barô bunoe. "Peue na, Teungku?" "Grah lôn, Umi. Jeuet neubi ié dua neuk?" "Oh, jeuet, Teungku. Teungku tamong bak ié luwa." Jak tanyoe tamong taduek jih dalam ngon Muslihah. Itamong aneuëk gobnyan nyang lagak bunoe lam kamba. "Ya Allah, nyan paih keu dara barô, ya Allah." Karena ureuëng beuet geutuoh bahasa. Watée geujok ié lé mak inong bunoe, nyan pat, Teungku. Geujieb ié dua neuk. "Alhamdulillah, Umi, leupie ié rumoh nyoe, Umi, leupie, Umi. Adak meujeuet, Umi, kan? Adak meujeuet. Beulông teumé jieb sabe ié rumoh nyoe." Nyan bahasa kinayah. Maka jih beujeuet, beucarông. Meunyoe beugeuteumé jieb sabe ié rumoh nyan, arti jih gobnyan geulakée woe keunan, hana ngon bahasa syareh, ngon kinayah. Jadi beumuphom, mam nyoe ureuëng inong hana muphom. Peue neupeugah Teungku bunoe? "Kon dak meujeuet, Umi, beumeuteumé jieb sabe ié rumoh nyoe." Na neuba jaragen, Teungku? Hana muphom, maka jih bandum-bandum nyan tanyoe beuna iéleumé, ureuëng syiek meutuwah ayah yang berbahagia. Yang pertama, carilah keridhaan Allah, perbaikilah tauhid, hubungan geutanyoe dengan Allah itu kita perbaiki. Untuk apa? Untuk mendapatkan kasih sayang Allah. Di balik ridhanya Allah tersimpan rahmat dan kasih sayang Allah. Yang kedua, carilah keridhaan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena di balik keridhaan Rasulullah tersimpan syafaat keu geutanyoe umat, ureuëng syiek lôn. Carilah ridhanya Rasul. Di antaranya, tapeugét khanduri maulid lagée nyoe rupa, kita berselawat siang dan malam. Ureuëng syiek lôn, meunyoe meuah. Hinoe bak geutanyoe na ureuëng lheueh geumeukawen gohlom na aneuëk miet, na? Na? Simak. Geutanyoe lheueh tameukawen, apabila gohlom neubri keuturonan lé Allah, ho-ho nyang tajak ipulo igoe, beuneupeuteh nyan. Tajak bak ureuëng pesta, tajak bak nujoh, cit kana awak kheun awak teuböh nyan. Hana jeuet teupeu sagoe nyan, na? Alèh sang-sang ngon tapeulaku tanyoe jeuet keu aneuk miet. Kon. Nyang geupeuseubab sagai lé Allah. Meunyoe neupeugah droeneuh wab meurumpok suami dan istri meucarông-carông sutrati mangat na aneuk miet. Man nyang hana aneuk miet, meunyoe geuteukeudi lé Allah, han jeuet keu aneuk miet. Bupatah peuratah-peuratah jeuet, han jeuet keu aneuk miet. Karena itu keuteuntuan nyan bak Allah. Mai keu awak nyoe, mameusyeuhana hinoe saboh, idéh saboh teungku. Hai, bèk ilèe hinoe saboh, idéh saboh. Ipak ka lheueh geubuktikan keukuasaan Allah lewat Siti Maryam. Meusuami tan, meusaboh agam, bèk ilèe geuseuntuh, meuto tan. Tapi mampu Allah geupeumumè nyang aneuk beliau nyan jeuet keu Rasul Allah. Mampu, artinya ini semua tergantung daripada ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Hana peue teuyakin keu gob ngon aneuk miet segala macam. Nyang kon wab keureuja geutanyoe. Nyan Allah peuteuntèe, ureueng syik nyang tuan berbahagia. Bagi droeneuh nyang gohlom neubri keuturonan lé Allah, mari sama-sama ureueng syik lôn. Geutanyoe pernah melakukan dosa, nauzubillah. Masa geutanyoe mantong muda, kita pernah melakukan dosa. Meunyoe nyang inong mungkin ngon agam, meunyoe agam mungkin ngon inong. Apakah agam nyan dudoe jeuet keu lakoe droeneuh? Apakah droeneuh nyang inong nyoe lakoe jeuet keu peurumoh? Meunyoe nyang peurumoh kadang nyang neupeubuet desya nyan jeuet keu lakoe neuh singoh, ka jeuet. Lôn tanyong, ka jeuet nyan keu lakoe neuh. Jameun sigohlom neumeunikah na neumaksiet keu Allah. Ka lheueh neutaubat peue gohlom. Ini salah satu biang. Inilah sebab yang pertama, kalau kita mau sadar. Karena meunoe logikanya demikian. Meunyoe teukeudi, itanyoe gohlom tataubat, kita tidak merasa diri berbuat dosa, kan? Bisa saja, ini analisa ya, neukheun lé Allah. Ya, gob-gob. Sak nyoe, lewat Idi Rayeuk, neupeugah lé supir lôn, "Gurèe, seupôt that nyoe goe, gèt mati lampu." Rupanya, tiang blah noe ka udép apui nunggu, tiang listrik. Ubé raya apui kan. Ilôn yo lé bagian-bagian listrik-listrik nyan. Nanti tanyoe ka meukrek-krek nyan, tinggai kuat nyan tanyoe, peue ka ingat keunoe. Buka. Itanyoe pernah melakukan dosa. Menurut analisa kita, bisa saja Allah teugeukheun geutanyoe, droe lheueh ipeubuet dosa, hana iteupeue droe berdosa. Kalaupun dia tahu dia itu berdosa, setidaknya dia cari ilmu bagaimana cara bertobat supaya kita sempurna menjadi seorang ayah. Demikian istri kita, sempurnalah dia dan siap untuk menjadi seorang ibu. Dan hana salah, Allah geutitipkan keturunan. Supaya peue? Ék tajaga keturunan nyan apabila keunong dosa, tateupeue yue taubat, tateupeue yue sembahyang, karena kita telah sempurna menjadi sosok ayah dan ibu. Nyoe droe teuh mantong meurah-rah. Dosa awai gohlom tataubat, uroe nyoe lom mantong tatamon dosa. Kiban cara geujak titip? Jadi menurut pandangan kita ya, ketentuan hakikatnya itu kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bisa saja meunyoe droe keuh gohlom bèrèh, kiban cara lôn jok keuturonan. Maka enteuk akan hana bèrèh keuturonan lom. Karena aneuk miet geujok lé Allah itu bersih. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Nyan kesalahan nyan coba kita resapi. Cuman cara kiban Teungku, cara. Droeneuh hai para suami, neubeudôh teungoh malam. Neucoba renungkan, berapa banyak salat yang telah kalian tinggalkan masa muda. Mandum teuh sama. Lôn hana lôn peugah keu droeneuh ayah, abang lôn hana lôn peugah keu droeneuh. Sama geutanyoe teumasok lôn. Maka geutanyoe pernah meninggalkan salat. Coba tanya kepada diri geutanyoe. Ka lheueh tabayeue sembahyang nyan? Ka lheueh takada, cari ilmu kada sembahyang. Karena hutang ngon manusia kita selesaikan, hutang ngon Allah juga kita selesaikan. Selesai nyan, bertaubatlah di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Taubat syarat cuma tiga. Yang pertama, kembali dari perbuatan durhaka. Yang kedua, menyesal hati teuh telah melakukan perbuatan durhaka. Yang ketiga, berniat dan berjanji tidak akan pernah mengulangi perbuatan durhaka sampai kapan pun. Tiga syarat taubat. Selesai. Ureueng syik lôn neumanoe ilèe. Manoe hadah rayeuk. Lheueh neumanoe hadah rayeuk, neutueng ie seumayang, seumbahyang sunat udhu dua rakaat, seumbahyang sunat tobat dua rakaat. Óh lheueh nyan mulailah teungoh malam neusalat sunat tahajud. Lheueh neuseumbahyang sunat tahajud, ajaklah istri geutanyoe dua-dua. Nyang hinan dalam neumeudoa, neumeungaku bak Allah, "Ya Allah, kami ini manusia biasa, ya Allah. Kami ini tidak luput dari dosa, ya Allah. Ampunkan dosa yang pernah kami kerjakan, ya Allah. Dosa kami besar, tapi lebih besar pengampunan-Mu, ya Allah. Lebih luwah rahmat dan kasih sayang-Mu. Nyan mengaku. Neupeugah, "Ya Allah, kamoe menyesal. Kamoe berjanji hana akan kamoe ulang dosa-dosa yang pernah kami lakukan. Kami sadar, janganlah dosa-dosa kami menghambat Engkau memberikan keturunan kepada kami." Nyan neupeugah bak Allah. Terus-terusan kalian lakukan. Dan nyang peureulée that neuingat, watée neuéh, watée neuéh. Meuáh mi, meuáh, bèk enteuk tantang kureueng sopan. Droeneuh para suami, neugeusuk pruet peurumoh. Neumeuseulaweuet keu Rasulullah sebanyak mungkin sampai tertidur. Ulangi meupadum-padum malam. Salat sunat wudu, salat sunat taubat. Óh lheueh nyan salat tahajud. Óh lheueh nyan berdoa kepada Allah. Watée neuéh, neugeusuk pruet peurumoh, neumeuseulaweuet. Le goe teumpat lôn peugah ceurita nyoe, kisah nyoe ureuëng syik lôn, dan na jamaah atau masyarakat nyang geu-WA lôn nunggu. Alhamdulillah gurée, ka lheueh keu lôn buktikan. Sigoe minggu sagai gurée, tiep malam lôn beudôh lôn taubat bak Allah dari segala dosa, insya Allah ureuëng inong lôn ka meungandong. Uroe nyoe ka lhée aneuk miet neubi lé Allah. Insya Allah beureukat keumuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya gemar-gemarlah berselawat. Pat saja tapeuduek, droeneuh abang-abang lôn. Lheueh neumeukeuluwarga neukalon keuhidupan kon meuningkat. Hawa neukeu moto gét hana trok, hawa neubloe Honda gét hana trok, meukaleueng ngon desya. Sebenarnya, beuh, sebenarnya nyoe, hana payah meutak peugah pih, "Ya Allah, neupeumudah rezeki lôn, ya Allah." Hana peureulée seubeuna droe, seubeuna droe. Cuma karena kita seorang hamba, Allah geuneuk kalon. Dét na peureulée geutanyoe keu Allah, maka banyaklah memohon doa kepada Allah. Nyang seubeuna droe, tiep neumeudoa neupeugah bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, neupeuamphon desya lôn donya akhirat." Sabe-sabe nyan doa. Karena menghambatnya rezeki, kurangnya berkat umur, óh lheueh nyan hana gét jalan kehidupan, semua itu terhalang dengan dinding dosa yang pernah kita lakukan. Tanyoe mandum makhluk berdosa ureuëng syik lôn. Maka dalam, apa kheun, Jauhar Mauhub Ummi, neutueng ie seumbayang, geutanyoe dalam keadaan berwudu. Taduek deungon muslihah, takheun sikrek zikir, beurôh makna makhraj, makhraj ilée, mat panjang pendeknya beurôh. Neukheun tiga mi deungon ketulusan, kesungguhan, kesungguhan. La, nyan beumeusambong laju makna lam até, tiada ilaha, Tuhan, illa, kecuali Allah. Nyan takheun ngon lidah, kita maknakan langsung dengan hati. Ikrarkan dengan lidah, tatasdek akan makna dalam hati. La ilaha illallah. Tiga takheun roh makhraj. Seb mat panjang pendek. Paih tiga ngon makna lam hati. Tiga, Allah geupeugugur dosa bak tuboh geutanyoe, 4000 dosa, termasuk dosa rayeuk deungon dua. Pat neuneuk teumé zikir nyang leubeh mak nyan, hana barang deungon dua. Sabab termasuk ngon dosa rayeuk nyoe. Meunyoe ngon dosa ubeut, le that jalan. Istighfar pih jeuet kan? Tapi nyoe langsung. Dalam Ihya Ulumuddin juga na dinyatakan, sigoe takheun 4000 dosa gugur lam tuboh. Coba bayangkan, kalau satu hari kita melakukan dosa 10, óh lheueh meuaneuk 10 nyan, keu 10 uroe, uroe nyoe padum thon ka tamudeb, padum juta ribée neuk ka dosa yang bersarang dalam tuboh geutanyoe, sehingga menghambatlah datangnya akan rahmat daripada Allah dan hana pun harap meurumpok syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah arahan ureuëng syik lôn untuk memperoleh akan syafaatnya Rasulullah. Kaim-kaim tameuseulaweuet kepada Rasulullah. Tapi metodenya ialah bertobat ilée bak jalan Allah. Semuanya akan dilunaskan oleh Allah. Tanyoe hana ngon tabloe breuh singoh. Hana peureulée tapeugah, "Ya Allah, lôn hana breuh." Dumpeue geuteupeue lé Allah. Cuma saja Allah geukalon, ika dosa hana teuingat keu mubeuk, pih ka lakée amphon. Nyan nyang meukaleueng. Mandum geutanyoe sama. Dosa, dosa lakée amphon. Insya Allah, semua persoalan dalam kehidupan akan dituntaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Miang dua, ayah yang berbahagia. Yang ketiga, carilah reda gurée. Nyan nyang peureulée nyoe. Rida gurée itu tersimpan keberkahan akan ilmu. Bék inoe tabeuet. Idéh di taduek takheun keu gurée teuh. Ha? Nyoe bahaya. Han memperoleh keberkahan ilmu. Geukheun berkah ilmu. Geutanyoe digiring, ya, oleh ilmu itu untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang meunan diba geutanyoe. Lagée contoh, ureuëng nyang hana geubi keulebihan berkat iéleumé, atau ureuëng nyang hana geubi lé Allah akan manfaat ilmu. Ya, karena kan neupeugah dalam hadis lé Allah Subhanahu wa Taala, "Inna asyaddan nasi adzaban yaumal qiyamah alimun lam yanfa'hullahu bi ilmihi." Adalah singoh paleng kreueh adeueb di yaumil qiyamah. Bagi siapa? Alimun, ureuëng alim, lam yanfa'hullahu bi ilmihi, yang oleh ureuëng alim tersebut tidak diberikan manfaat alim atau manfaat ilmu kepada mereka. Contoh, uroe nyoe watée tatueng beuet, tapeugah péng sabu hareuem. Bak taseumeubeuet tapeugah péng sabu hareuem. Itanyoe lheueh nyan tapeugét bilék itanyoe ngon péng tramadol, jih nyan. Tapeugah keu gob han tabi pajoh péng sabu, tanyoe droe teuh tateurimong aju-aju teungku meutuah. Hana peureulée tilék, hana peureulée tilék. Ha? Soe saja nyang jok peulom uroe nyoe bak media TikTok nyan, banyak sekali mafia yang menyumbangkan dana uroe nyoe. Cok ju hana upeue. Pura-pura dak hana tateupeue. Neukalon sigoe dalam kitab Ihya Ulumuddin ureuëng syik lôn. Kuatra neupeugah, "Yu'ta bil ilmi" atau "Yu'ta bir rajulain." Dua boh kalimat. Karena yang tertera matan dalam Ihya ngon tertera matan dalam hadis, bedanya antara rajulain dan ilmi. Bir rajulain atau bil ilmi. Atau alima. Didatangkan seorang alim oleh Allah Subhanahu wa Taala, neucampakkan dalam neraka. Nyang meunan neupeugah dalam hadis, neucampakkan dalam neraka. Trok dalam neraka, teupriek pruet. Nyoe bagi geutanyoe ureuëng nyang alim, ureuëng na iéleumé. Hati-hati, kon mudah-mudah. Maka nyang tadi kan kita hanjeuet tajelek-jelekkan gurée teuh, meunyoe peureulée beureukat iéleumé keu gurée, keu geutanyoe nyang seumeubeuet. Tapeugah meunoe, tapeubuet meudeh, singoh geudatangkan lé Allah di yaumil qiyamah, di depan neraka. Neucampakkan di dalam neraka. Neupriek pruet nyoe. Iteubiet asoe pruet teungku. Maka mengelilingi, mengelilingi lagée himar atau gilingan tepung lam kitab peugah. Meuputa-puta ureuëng syik lôn lam neraka. Membuat apa? Membuat kebingungan mereka-mereka ahlu-ahlu neraka ureuëng syik lôn. Nyan ureuëng-ureuëng lam neraka, mafia sabu hinan, mafia tramadol hinan, ureuëng-ureuëng jieb arak, ureuëng bina ahli maksiat, mandum geutumpôk lé Allah. Awak nyoe ikalon teuk. Gawat that adeueb goe. Tapike tanyoe paleng paléh ureuëng kan, paleng brat adeueb, pat leubeh brat lom goe. Maka berkumpullah mereka para ahli-ahli dalam neraka, yak nonton, yak kalon. Eh, teungku goe. Ikeu nyoe, bèk keu teungku. Hai ka eu na keupiah. Meu'ah. Tanyoe tapeugah agama lam donya taseuôn keupiah meunoe. Meunyoe beutôi jalur, teutap mahkota syeuruga akan geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Hana beutôi, teutap ngon apui nuraka peci nyoe geurok laén lé Allah teungoh rusok. Maka dalam geuadeueb hi teungku si tanyoe. Ikeu lé nyoe teungku hi na keupiah si. Awak nyoe ka jingeuk-jingeuk lam nuraka nyoe. Kajak beutôi, ya. Mampeuen mantong urusan bugoe, tanyoe punggong droe teumpat pih teungoh geutot. Kan tanyoe geutot tapi hana that brat, jih goe nyang brat that sampai geukurik atau pruet jih. Tatanyong ya. Dalam nuraka na ureuëng sibok sit lagée donya. Droe geuh hana paih, gob jak peupah nyan. Lheueh geupeupah gob, watée woe teunak lé peurumoh nyan. Toh peupah nyan. Jak deh nyan. Bina ahli nuraka jak mandum tanyong teuk. Hai teungku keu droeneuh. Nyoe, nyoe, keu teungku lam donya, keu teungku. Mangko peugah deueb droeneuh. Kon gét droeneuh neuseumeubeuet neupeugah han neubi pajoh péng tabu, neukheun keu awak kée awak meukat-meukat tabu, kon droeneuh nyang kheun-kheun. Kon ka beutôi kée kukheun teuh jih untuk menutupi keaslian. Tapi kée kok jai kupajoh péng tabu. Kupeugah bak gob han kubi peubuet keumungkaran. Tapi sementara saya sendiri larut dalam keumungkaran. Nyoe keuh wab beungéh that Allah nyang meunoe geuadeueb lôn lé Allah. Neubuka kitab Ihya ureuëng syik lôn, teuk meunyoe memang hana neupeutéh, teuk bèk tawoe ilée, tabuka kitab takalon sama-sama. Daleh pih kitab na lam moto pat. Nyang meunan ureuëng syik lôn. Jadi kon cuman taanggat-anggat droe teuh tanyoe ureuëng meungembangkan ilmu, jeuet teu'aut aju broh-broh butong hai ilham. Nyang ka lheueh tapeugah keu gob, peubuet-peubuet keudroe ilée. Neukalon Imam Hasan Al-Basri, tidakkah bisa menjadi contoh bagi kita? Imam Hasan Al-Basri ureuëng syik lôn. Watée neuneuk ék mimbar Jumat, ijak sidroe budak, imintu bak tungkat Imam Hasan, "Wahai Syekh, neupeugah siat lam khutubah droeneuh kepada mereka yang memelihara budak, jika mereka memerdekakan budak, maka Allah akan geubri pahala yang luar biasa." Neupeugah siat tema nyan. Sabab majikan lôn, tuan lôn na ijak bak Jumat. Enteuk meunyoe ideungoe, amphon laén lôn bebas uroe nyoe. Neupeugah that Syekh beuh. Insya Allah, neuék khutubah Jumat Syekh. Neupeugah bab-bab laén gobnyan. Lam até budak, "Ya Allah, kon nyang tayue geupeugah. Keujeuet teuma geupeugah, selesai salat Jumat. Terjadi lom Jumat kedua. Ijak lom budak sot lom. Syekh, neupeugah sigoe kelebihan memerdekakan budak. Supaya lôn geupeubeubaih, Syekh. Neupeugah. Insya Allah. Neuék lom Imam Hasan Al-Basri. Hana cit neupeugah, Teungku. Keu lhèe goe Jumat, Teungku. Neukheun lé budak. Neukheun lé budak nyan, "Syekh, uroe nyoe biet-biet neupeugah, Syekh, beuh. Neupeugah, Syekh, kelebihan peumerdeka budak." Neupeugah lé Imam Hasan Al-Basri bahwa geutanyoe apabila memerdekakan budak, singoh geupeugah singgasana oleh Allah Subhanahu wa Taala, rayeuk that pahala droeneuh dineuh di dalam syurga. Ban geutreun Imam Hasan Al-Basri, iklik budak nyan. Ipeugah, "Syekh, pakon jeuet dua goe Jumat u likot hana neupeugah laju, keupeue bak lhèe goe Jumat? Ipat Jumat nyang peurtama hana neupeugah, watèe woe keunong paleuet lom sidroe ku. Jumat keudua hana neupeugah, dua goe keunong paleuet teuk. Adak meuneupeugah idéh kon hana keunong paleuet lé, lôn ka meurdeka, nyoe uroe nyoe lôn barô meurdeka. Pakon Syekh meunan?" Neujaweueb lé Imam Hasan Al-Basri, "Lôn han lôn jeuet peugah sesuatu, yang sesuatu tersebut gohlom saya kerjakan. Gohlom lôn peubuet han jijeuet peugah ureueng syik lôn." Nyang meunan meujak meujeuet. Karena tanyoe singoh akan geutegur lé Allah. Neukalon ureueng syik dalam Al-Quran na neupeugah lé Allah, "Ata'murunan nasa bil birri wa tansauna anfusakum." Artinya apa? Hai ureueng-ureueng nyang meuiman, hai gata, pakon galak that gata nyoe untuk taajak orang lain pada kebaikan, sementara untuk diri kalian sendiri kalian lupakan kebaikan tersebut. "Wa antum tatlunal kitab." Bukankah kalian orang-orang yang mempelajari Alkitab, ureueng nyang muphom kitab? Arti jih, uroe nyoe ureueng syik lôn, malem itu terbagi dua, neukalon teuk lam kitab. Ada malem lisan, carông peugah, Teungku. Maka lôn keuneuk peugah bak droeneuh hai para masyarakat, watèe neukalon ureueng carông geupeugah masalah tasawuf, nyan ureueng nyan gohlom tasawuf. Ureueng teungoh geupeugah bab tasawuf, gobnyan carông geupeugah. Itanyoe peureulèe bak trok bak tingkat pengamalan. Maka neupeugah lé Rasulullah, hana geukheun malem sidroe ureueng meunyoe gohlom trok bak tingkat mengamalkan akan ilmunya. Meunyoe sekedar tateupeue barang gata teupeue. Iblih leubeh lom iteupeue. Leubeh iteupeue Iblih. Tapi lam iteupeue nyan na ipeubuet sipeue mantong. Hanjeuet sombong, hanjeuet congkak, hanjeuet angkuh. Nyan dilanggar, hana manfaat iteupeue, hana manfaat ilmu. Nyoe keumeunoe keu geutanyoe ureueng syik lôn. Mudah-mudahan ileumèe nyang ka neubri lé Allah Subhanahu wa Taala nyoe beujeuet keu darah gapah singoh. Maka ileumèe ureueng syik lôn neupeugah, sesuatu nyang ka tateupeue nyan, ilmu akan menyeru kepada kita. Ihôi tanyoe lé ileumèe, "Hai droeneuh nyang po ileumèe, Allah ka geujok lôn keu droeneuh geuyue amal, amalkanlah." Maka hanalah keberhasilan geutanyoe ureueng syik lôn melainkan orang yang berilmu. Hanalah lom geukira ureueng berhasil orang yang berilmu kecuali mereka yang mengamalkan akan ilmunya. Hana lom hayeue droeneuh, hana lom na keberhasilan orang yang mengamalkan ilmunya kecuali mereka yang ikhlas dalam mengamalkan. Ureueng syik lôn banmandum, carilah keselamatan kehidupan dunia. Maka hormati, sayangi gurèe-gurèe geutanyoe, bèk taseueb ilikot ureueng syik lôn. Demikian geutanyoe-geutanyoe gurèe-gurèe nyoe adalah tuntutan Allah singoh di Yaumil Mahsyar pun cukup berat. Jadi han meumada uroe nyoe talenggak-lenggak droe jih tapeubuet peue barang kapeue. Apabila dengan kegiatan kita itu menjadi panutan bagi umat, maka apa dikatakan oleh Imam Syafi'i rahimahullahu taala? Kata beliau, "Saya tidak susah, tidak han meupikiran lôn, dan saya tidak akan gundah ketika ada seorang jahil yang memfatwakan sesuatu. Leubeh teumakot lôn ketika seorang alim memfatwakan sesuatu yang melanggar dengan ketentuan syariat agama Allah Subhanahu wa Taala, karena mengakibatkan sesat lagi menyesatkan dunia dan akhirat." Nyoe ya that Imam Syafi'i. Maka jih geutanyoe peutokoh-peutokoh peliharalah, ha, pribadi kita. Karena pribadi kita ini menjadi pegangan dan panutan umat di akhir zaman. Salah tamarit, gob mandum jiseutôt geutanyoe. Maka ureueng syik lôn, peue neupeugah lé Sayyid Musayyib dalam kitab inan jeuet neukalon Teungku. "Iza ra'aitumul alima," apabila engkau melihat seorang alim, yaghsyal umara, mendatangi para penguasa, fahuwa lissun, dia itu adalah pancuri, neupeugah nyan. Ha? Maka jih bèk pat-pat nyang na ureueng meutagök keunan neupeureundah-reundah ulèe. Jaga ileumèe nyang ka geubri lé Allah. Bèk jeuet keu pancuri geutanyoe. Ureueng syik lôn, meunyoe geutanyoe ka seuring tacom bèe bangké, maka han mustahil saboh uroe bangké lah jeuet keu makanan geutanyoe. Nauzubillah. Nyan tolong direnungkan kembali. Saboh uroe Imam Abu Hasan, Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah, ha, teungoh neulewat deungon guda, ngon pasukan, deungon bajée jubah seorang ulama besar. Bak rauh meurumpok aneuk miet sidroe teungku. Meurumpok aneuk miet teungoh imé-imé leuhop. Ya, deungon imé-imé leuhop. Neutreun Imam Abu Hanifah. Neukheun bak aneuk manyak, "Hai aneuk miet meutuah, bék galak that tamé, tapi ni leuhop nyak. Ha? Itu lama-kelamaan nanti engkau akan terperosot, akan terjatuh ke dalam lumpur. Droeneuh hai aneuk meutuah akan rhot lam leuhop nyan." Ibalek aneuk miet cék nyan ikheun teuk, "Beutôi teungku. Droeneuh kon ulama besar. Ha? Anda kan seorang ulama, Anda kan seorang ahli ilmu. Maka engkaulah yang lebih berhati-hati, karena engkau seorang tokoh, orang yang paham akan ilmu. Karena apabila engkau condong kepada perkara dunia, maka engkaulah yang akan masuk ke dalam perkara dunia, rusak dunia, droe nyang leubeh meumasalah." Teumakot Imam Abu Hanifah, meutot-tot ureueng syik lôn. Padahai kalimat bak aneuk miet teubiet. Neupeugah lé Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ureueng syik meutuah. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu neupeugah peue? Tiga penyebab hancurnya satu negeri. Tiga penyebab hancurnya satu negeri. Salah satu di antara tiga, terjerumusnya orang alim, tergelincirnya orang alim dalam perkara-perkara dunia. Nauzubillah, summa nauzubillah. Tameulakée bak Allah, mudah-mudahan ureueng-ureueng alim nyang na di Aceh selalu dilindungi dan dijauhkan dari berbagai macam fitnah akhir zaman. Amin. Yang terakhir, carilah keridaan kedua orang tua. Rida ureueng syik, ureueng syik lôn. Ada apa di balik keridaan kedua orang tua? Ilikot keridaan ureueng tuha tersimpan, yaitu keselamatan dan kebahagiaan dunia dan akhirat. Nyang hinan teusom rupanya. Maka jih, ureueng syik lôn neusibayangkan sigoe. Neusibayangkan wajah mak geutanyoe, neupet mata sigoe. Wajah mak geutanyoe tabayang. Watée tanyoe lam kandungan, nyan peureulée tapeugah tapi. Tanyoe ureueng agam, watée peurumoh tanyoe teungoh mumé, untuk taneu-eu ma geutanyoe kiban peunderitaan tée geukandong tanyoe. Tanyoe na peurumoh tée mumé, beusayang, meunan kata Rasulullah. Ureueng inong biasa tée teungoh mumé keunan tée teungoh malam. Poh 2 teungoh mangat taéh nyoe. Lagée turi cikak lé burung na. Ha. Hi. Ikheun lé ureueng agam, hai peue lé ka peutakot-peutakot kée kah. Kon lôn peutakot ayah kan. Sigoe-goe geumeuteun nafah, aneuk miet lagée kai teumutrom keunoe. Kai-kai jubée kasoe, tian jih taéh kah. Taéh lé nyoe, imeusulom. Hi. Kée can han kuéh tang malam nyoe. Meuseu bék musu nyan jeuet. Kon lôn musu, memang meukumat nyoe kiban. Nyan droeneuh tanyoe seulaku ureueng agam. Watée keujadian meunan, bék neukheun teupeu. Watée neukheun meunoe, ikah teuka mumé teuka kasoe. Kan? Kok tajam itu nyang bahasa. Ikah teuka mumé teuka kasoe kah? Ureueng inong neujaweueb meunoe. Meunyoe mumé lôn kasoe droeneuh kan, nyoe mumé lôn teupo bab, sawab nyoe. Nyan ka nampu peugah deh. Seubab geutanyoe mumé geuh. Watée ka mumé, tasayang. Tageusuk-geusuk mi ayah meutuwa, tasayang. Karena meunoe lôn peugah bak droeneuh, ureueng inong rayeuk that deurajat. Maka watée nyan trok sidroe ureueng inong neujak lakée ikot jihad bersama Rasulullah. Watée neutanyong lé Rasulullah, "Apakah engkau masih memiliki ibu?" "Na ma teuma-teuma." "Na, ya Rasulullah." "Berbaktilah kepadanya." "Ka lheueh, ya Rasulullah." "Lalu kepada siapa?" "Umi lom." "Lalu umi lhée goe." "Keupeuet barô wa abuka." Apa maknanya? Artinya lhée goe pangkat, lhée goe, lhée boh tingkat droeneuh, derajat leubeh tinggi dari kamoe ureueng agam. Artinya apa? Droeneuh na teuingat neuh syair-syair kasidah awai. Ibu, engkaulah manusia yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Droeneuh lhée boh tingkat. Neukalon teuk tingkat nyang lôn keuneuk peugah. Yang pertama, kalian itu bisa mengandung aneuk kamoe. Tanyoe jeuet tamumé? Ini jaweueblah ngat seru bacut. Nyan keuh maka meunyoe teukeudi brat that tadeuek ureueng inong teungoh mumé, droeneuh sigoe-goe neukheun, nyoe aneuk keupeuet droeneuh mumé sigoe. Ya kan? Hanjeuet meunan, sayang kepada peurumoh. Nyoe watée ureueng mumé, nyoe sering lôn peugah, ha? Watée geumumé, he, watée geuéh paleng jeuet keu meuneuring meunoe geuéh. Meunyoe ka seb kuweuet, geubalek neuring blah noe. Ka kuweuet lom, paleng geulinteung siat, hanjeuet that treb, han takot tarek jih nyan. Meunyoe geuneuk khôb lagée tanyoe, si hanjeuet meujungke-jungke meunoe. He, ureueng inong ék dah nyang geumumé. Maka jih tasayang keu peurumoh, bèk takheun teupeu. Atau meunyoe memang droeneuh penasaran kan? Droeneuh penasaran umpamanya meunoe. Kiban lé ureueng inong geumumè, geupeugah brat that-that. Cit brat. Atau meunyoe hana patéh kan? Meunyoe hana patéh. Nyoe sabe-sabe agam teuh, ureueng inong hana geuteupeue, nyoe ka lôn bri trik. Ci neutés mumè droeneuh tiga. Mak ék jeuet Teungku. Kiban han jeuet, cukôp mudah. Watèe beungoh ureueng inong jak beulanja, ka hana ureueng di rumoh, neukunci pintoe lé mandum. Neutamong lam kama, neucok bajèe daster gobnyan neusôk. Neucok gah LPG nyang 3 kilo nyan neuikat. Neuikat ngon karet bai tangen ju inan. Ngon kahi bulat bacut. Ureueng inong geubri keuleubehan lé Allah bak mumè nyan. Neukheun lé droeneuh, "Man Teungku kan gah LPG nyan 3 kilo, Teungku kon geuhon." Hai. Ureueng inong na nyang geumumè aneuk tok 4 kilo, gohlom ék droe, gohlom peuen droe geuh. Dek na teugeujak, maka jih neukalon meunyoe teukeudi anak kembar ya, aneuk kembar umpamanya, 4-4 kilo, 8 kilo ka. Ubit, meu'ah, mi, meu'ah. Nyoe teungoh taréh keuneuk nyoe. Ubit raya. Geupasang hidrolik nyang likot. Trap. Watèe geujak teutap lagèe biasa. Nyang jak. Idroeneuh 3 kilo neuikat laju LPG inoe, neusi tes jak. Kon ukeue keu calok keumeunong neujak u likot na. Keurabat kon bagian tanyoe, nyan brat, brat ureueng inong bak geumumè. Sayangi mereka. Bèk tanyoe watèe ka lheueh tagai, nyan aneuk geutanyoe nyan. Meu'ah, meunyoe bahasa kasarnya, aneuk geutanyoe numpang bak pruet peurumoh nyang gasa bahasa. Aneuk-aneuk geutanyoe nyan. Maka jih dumpeue-dumpeue nyang geutanyoe dak meujeuet sifeuet wajéb bayeue nyan. Payah bayeue nyan. Ya, karena tanyoe ka tameuleubeh-leubeh kureueng tanyoe suami istri, maka hana keunong tuntutan. Nyang keudua, ureueng syiek lôn. Nyang peurtama geumeungandong, nyang keudua geumeulahirkan. Mari sama-sama kita renungkan. Geutanyoe watèe geupeulahé lé ma teuh. Ci neubayangkan, sigoe ngon lahé geutanyoe, padum liter darah iteubiet nyan ureueng syiek lôn. Na nyang saboh tima yah. Ha? Na nyang saboh tima siteungoh, na nyang dua boh tima, teujadi peundarahan ureueng syiek tanyoe. Dek na peunderitaan watèe geupeulahé tanyoe. Neusibayangkan siat bak malam nyoe ureueng syiek lôn. Bahkan ada orang tua yang kehilangan nyawa bak geupeulahé geutanyoe. Bagaimana pengorbanan mereka? Neusibayangkan tiga. Seulama tamudeb, padum goe na neupeugöt bibi ma neuh tersenyum lebar karena kebahagiaan dengan tingkah droeneuh sebagai aneuk. Ha? Atau sebaliknya, seulama neumudeb, padum goe na geumoe ma teuh ngon gara-gara kelakuan tanyoe, tutur kata kita yang menyinggung perasaan mereka. Neusibayangkan nyan tiga ureueng syiek lôn. Han akan na keuteunangan droeneuh udeb lam donya meunyoe ma neuteumé rhot ié mata. Droeneuh hai para peumuda, bèk gara-gara neuteumé dara barô, droeneuh dara barô pih cueng siuroe lhèe goe. Ka keu ma tuwoe. Na awak nyoe jak meuranto keudéh u Malaya. Iteumé ureueng inong idéh, hana saré bumoe. Hana saré bumoe, phom? Ureueng inong hana saré bumoe, phom? Nyan ék nan iteumé peurumoh keu ma tuwoe ureueng syiek lôn. Hana peue neumayang. Meunyoe ngon ma hana peue mayang. Ridha Rabbi wa ridal walidaini wa sukhtuhu fi sukhtihima. Ha? Peureulèe tanyoe Allah beuridha. Mita ridha ureueng syiek, Allah ridha geutanyoe. Ho bak phon lé woe neuh. Ha? Wa sukhtuhu fi sukhtihima. Meunyoe peureulèe Allah beungèh keu droeneuh, neumita mantong ma neuh beubeungèh keu droeneuh, langsung beungèh Allah. Geutôb segala penjuru dalam kehidupan geutanyoe. Han meurumpok kebahagiaan ureueng syiek lôn. Maka sayangilah, cintai mereka ureueng syiek-ureueng syiek geutanyoe. Ha? Di mana pun mereka berada. Yang ketiga, derajat yang ketiga ureueng inong. Ureueng inong jeuet geubri susu aneuk geutanyoe leubeh kureueng 2 thon. Lôn tanyong bak droeneuh, di gampông nyoe na bri susu bak ureueng agam? Na? Hana. Atau meunyoe emang hana patéh, na aneuk miet bayi rumoh, singoh neusitéh sigoe. Taeu peue jeuet. Aneuk miet teupeu jih, meu'ah mi beuh, meu'ah. Nyoe bèk kurang aja bahasa lôn, lôn lakèe meu'ah bak droeneuh. Payah tapeusadar ureueng agam. Maka payah tapeugah ngon kalimat syaréh nyan. Singoh neukheun bak ma aneuk miet. Beujeuet cit, bèk hebat that droeneuh, droeneuh bri susu sabe. Adak lôn kana sitôh keu lôn bri susu sigoe. Watèe ipiep lé aneuk geutanyoe, eu masen goe, ya Allah. Aneuk miet hana peue neutéh-téh masen, nyan ikab gadôh ujong nyang pam. Bèk, nyan ata ka geujatah bak ureueng inong. Nyang peureulèe lôn keuneuk peugah neusayang keu ureueng inong, keu peurumoh. Tanyoe sebagai suami, droeneuh sebagai istri, ingatlah berapa besar pengorbanan ureueng syiek geutanyoe. Ha? Oh, kita pernah melukai perasaan mereka. Umpamanya ya, neukheun droeneuh, "Teungku, watèe masa udeb, lôn na silap lôn peugah haba, mak lôn geuklik. Tapi lôn hana lôn teupeue, dum noe besar keu dosa kita durhaka kepada mereka. Uroe nyoe ureueng nyan ka geuwoe bak Allah, ka meuninggai, kiban cara Teungku?" Supaya geubuka lom, yaitu geutôb hijab nyan lé Allah, geubuka lom, meurumpok lom gaséh sayang Allah droeneuh. Datangi ke pemakaman mereka. Jak bak kubu mak teuh, bak kubu ayah. Kata Rasulullah, neuingat, nyoe neuingat mandum. Kata Rasulullah, jak ziarah itu beungoh Jumat. Satu hari sebelum Jumat atau satu hari setelah Jumat. Nyoe neuingat. Inan keuh peureulée tanyoe iéleumé. Keupeue bak Jumat? Jumat merupakan sayyidul ayyam. Sayyidul ayyam yaumul Jum'ah. Pimpinannya hari, itulah hari Jumat, ureuëng syiek lôn. Kemuliaan luar biasa. Neupeugah lé Rasulullah, apabila ada seseorang nyang neuwoe bak Allah meuninggai bak uroe atau malam Jumat, maka pri azeub kubu bagi ureuëng nyan. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah, kita mesti tahu dan paham, pajan phon itamong Jumat, pajan akhé Jumat. Karena na ureuëng seumeubeuet bak YouTube, ideh u Tadah, u Tadah Kirée, ya, dan peugah meunoe. Itanyong lé jamaah, "Ustazah, Jumat itu kapan dimulai?" Ipeugah lé u Tadah Kirée, "Hari Kamis, keuneuk mugreb." Neudeungoe neusimak mi, uroe Hameh, ineuk tamong mugreb malam Jumat, nyan hinan phon itamong Jumat. Nyoe salah ureuëng syiek lôn. Maka lôn peugah u Tadah Kirée. Lam kitab geupeugét, pajan phon terhitung Jumat, uroe Hameh, uroe Hameh, di saat tergelincir matahari, itamong watée luho, iazan di masjid, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Tiba-tiba ureuëng syiek geutanyoe geuwoe bak Allah. Nyan maté uroe Jumat. Tergelincir matahari, uroe Hameh, luho, luho, meuninggai, nyan meuninggai uroe Jumat. Pri azeub kubu ureuëng syiek lôn. Meunyoe malam Jumat jih ka leubeh lom, eunteuk malam Jumat jih, beungoh Jumat. Abéh Jumat, abéh Jumat, uroe Jumat, itamong keuneuk mugreb Sabtu, ilôp mata uroe ka abéh Jumat. Nyan ban keumuliaan ureuëng syiek nyang meutuah nyang berbahagia, datanglah ziarah kepada kubu ureuëng syiek geutanyoe. Nyang uroe nyoe teungoh geupreh-preh kedatangan kita sebagai anak. Kita telah melakukan dosa, kita telah melakukan, telah menyinggung perasaan mereka. Nyan neupreh geutanyoe di alam barzakh. Karena ureuëng syiek nyang meutuah nyang berbahagia, kegiatan anak, apakah dalam ranah maksiat atau dalam ranah ibadat, setiap Senin dan Hameh, amal ibadah itu dinaikkan oleh malaikat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, nyan uroe-uroe, uroe-uroe biasa. Maka setiap neupeuék amalan, meunyoe amalan kejahatan, imbasnya langsung geupulang kepada ureuëng syiek dirasakan. Nauzubillah. Demikian, meunyoe geutanyoe dalam ranah kebaikan, amalan kebaikan geuneupeuék lé malaikat, imbasnya juga diberikan kepada kedua orang tua. Lôn tanyong, sampai hatikah kita seorang anak setiap hari dan minggunya kita kirimkan malapetaka keu ureuëng syiek? Pat tapeuduek utak geutanyoe aneuk miet? Teupike beu ôk, karena nantinya kita akan menggantikan mereka menjadi orang tua. Maukah kita merasakan hal yang sama? Tentu saja tidak, ureuëng syiek lôn. Maka sikureueng-kureueng bersedekah, beramal, dan berbuatlah kebajikan, supaya imbasnya juga dirasakan oleh orang tua kita di alam barzakh. Ureuëng syiek lôn, datangi ke pemakaman mereka, berikan salam, diajarkan oleh Rasulullah. Assalamualaikum ahlad diyari minal muslimin wal muslimat, bibarakati fi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum abi, assalamualaikum ummi. Beumeukeue neudong, meunyoe jeunazah neupeuéh keunoe keu keunoe barat, nyoe beumeukeue neudong. Duek ureuëng syiek lôn. Neubaca doa sikrek, nyoe neuajarkan lé Rasulullah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun, biyadihil khairi wa, ka tuwoe lôn nyoe. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa hayyun daimun la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tiga neubaca mantong ureuëng syiek lôn. Tapi bukan saya anjurkan bék dua, beutiga, tidak. Sigoe neubaca, kata Rasulullah, ketika engkau membacakan itu bak kubu ureuëng syiek droeneuh atau kubu ureuëng umum, neupeugah lé Allah bak malaikat, "Hai malaikat, segera neupudeb lampu bak jrat nyan, bak jrat ureuëng syiek geuh nyan." Neujak malaikat neupudeb lampu, seuketika mi bam peungeuh kubu ureuëng syiek tanyoe. Teukeujot ureuëng syiek tanyoe, "Ya Allah," geukheun bak ayah geutanyoe, "Ayah, peungeuh that lagoe nyoe. Hantom tarasa lagée nyoe." Neupeugah lé Rasulullah, "Tambahkan istighfar beupeunoh. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Ya Allah, peue nyang lôn baca, lôn seudeukahkan pahala keupada keudua ureuëng syiek lôn. Nyang meunan takheun. Seuketika Allah neupeurintah malaikat, Tolong bentangkan permadani. Nyoe lagèe nyoe mi. Tapi gèt jih tangan nyoe. Nyoe laén warna. Nyoe jih agak meukilat-kilat bacut teuk. Geubleueng lé malaikat. Ram. Ureueng syiek tanyoe bak geukalon. Ya Allah, kok indah agoe nyoe. Idéh ka neupeugöt singgahsana. Cukôp lagak lagèe bentuk pelamin. Cukôp lagak ureueng syiek lôn. Neupeugöt lé Allah. Neupeugah lé Allah, "Malaikat lôn, persilahkan kedua ibu bapanya untuk naik ke atas permadani tersebut, lalu engkau tinggikan derajat mereka di antara para ahli-ahli barzakh lainnya." Neukheun lé malaikat, "Bapak, Ibu, silakan, Pak." Ureueng syiek tanyoe dalam suasana kebingungan, penasaran. Tapi neuék ureueng syiek lôn, neutanyong bak ayah geutanyoe, "Ayah, amalan apa yang kita perbuat gawat that geubalah lé Allah goe nyoe?" Sehingga neupeuék lé malaikat, padum-padum derajat tanyoe leubeh tinggi di antara penghuni-penghuni barzakh lainnya ureueng syiek lôn. Sehingga neukheun lé ayah tanyoe, "Bèk bak lôn neutanyong, tanyong bak malaikat ju." Ci tanyong, ka han tajeuet tanyong. Neutanyong ju hana peue. "Wahai malaikat, sebenarnya amalan apa yang kami kerjakan seindah ini dibalas oleh Allah? Apa? Amalan apa?" Neukheun lé malaikat, "Bapak, Ibu, ketahuilah, ini bukan amalan kalian. Cuma kalian beruntung ketika kalian meninggalkan dunia kembali ke barzakh. Kalian menitipkan anak di alam dunia yang telah kalian bekali, kalian modali dengan ilmu pengetahuan agama, yang pada hari ini dialah yang datang berziarah ke makam kalian dan membacakan doa, menghadiahkan pahala doa tersebut kepada kalian, dan demikianlah balasan daripada Tuhan kalian." Ru ie mata ureueng syiek geutanyoe, geumeudoa bak Allah, geumeulakèe untuk kebahagiaan kehidupan geutanyoe dunia menuju akhirat. Cuba kita bayangkan. Le ureueng syiek lôn, nyoe keuh nyoe cara untuk tapeuseunang ma ngon yah di alam barzakh. Apalagi belum sempat kita bahagiakan mereka. Geutanyoe gohlom pernah tamat péng, gohlom seunang geutanyoe, ureueng syiek tanyoe ka goe bak Allah. Nyoe mantong na cara, perbanyakkanlah amal-amal kebaikan, niatkan pahala kepada mereka. Setelahnya ureueng syiek lôn, taduek siat bak kubu. Allahumma ja'al qabrahum raudhatan min riyadil jinan, wa la taj'al qabrahum hufratan min hufarin niran. Ya Allah, jadikanlah kuburan orang tua kami layaknya kebun syurga. Jangan Engkau jadikan seperti lubang neraka, ya Allah. Nyang meunan ureueng syiek lôn tabe-tabe untuk mangat na hubungan geutanyoe deungon ureueng syiek. Bukan oh ketika meninggal maka selesai hubungan dan anak, itu salah. Apa yang kalian persembahkan hari ini kepada mereka, nantinya anak-anak kita juga akan berperilaku yang sama dan akan dia persembahkan peue nyang geutanyoe persembahkan uroe nyoe kepada kedua orang tua kita. Mudah-mudahan ureueng syiek lôn, geutanyoe bèk na lé menyangkut ngon dosa. Demikian juga di akhir daripada kehidupan, bèk na dosa dengan tetangga, jiran, masyarakat pada umumnya. Nyoe lam keluarga, adék kakak mantong na nyang hana peugah haba, nyang mubeungèh-beungèh, nyang hana muwoe-woe, nyoe selesaikan ureueng syiek lôn. Taharap-harap tawoe bak Allah geutanyoe dalam keadaan bersih tanpa dosa. Kenapa? Karena pada tiba masanya, ketika trok malek maut, "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Apabila trok ajal seseorang, tidak dilambat dan tidak dipercepat oleh Allah, sesuai janji nyang hinan geucok. Coba kita bayangkan. Karena watèe kheun idéh meunasah, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Neucabot lé malaikat keudéh u hadapan Allah, neuba lé ruh geutanyoe. Peue neupeugah lé Allah, "Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam." Apabila tawoe keudéh u hadapan Allah mi, coba bayangkan yang tubuh kita berlumuran dengan dosa, kita menghadap kepada Allah, neutanyong lé Allah, "Apa tidak datang berita yang disampaikan oleh kekasihku bahwa kalian manusia yang terlahir daripada ibu kalian, kullu mauludin yuladu alal fitrah, bersih tanpa setitik noda. Kenapa pada hari ini tiba masanya kalian kembali ke hadapanku, kata Allah, tubuh kalian berlumuran dengan dosa, di mana kalian memperoleh dosa tersebut? Fa inna lahu jahannam." Maka tanyoe meutuah keudéh lam neuraka jahannam mi, neuyue peugleh dosa. Allah han geukalon ateueh geutanyoe tuboh berdosa. Maka kita usahakan di penghujung kehidupan sikureueng-kureueng beu dalam taubat. Meunyoe dosa, mandum dalam dosa. Bukan hanya pendengar, pembicara juga dalam dosa. Rasul yang menyatakan, "Kullu ibni Adam khata'un." Setiap anak keturunan Adam itu berdosa. "Wa khairul khata'ina tawwabun." Sebaik-baik mereka yang melakukan dosa, segera sadar, mengakui dosa mereka, dan segera bertobat di jalan Tuhannya. Neukalon wasiat daripada Luqmanul Hakim kepada anak beliau, "Nak, jangan sesekali engkau menunda taubat ya, Nak." "Pakon, Ayah?" "Karena kematian kita tidak tahu, Ummi. Meunyoe tiba-tiba trok malek mawöt meuninggai mi meutuah, lagée lam lumpoe, tapi tiba-tiba kita mencium bau tanah." Watée tacôm bék tanoh ureuëng syiek lôn, tageuk keunoe tanoh, pakaian lôn ho. Nyoe hinoe barô teuka teumakot tanyoe meutahôi teuh, "Mak! Ayah!" Hana soe jak lé. Terakhir kita memanggil dengan menyebut, "Ya Allah, neubantu lôn." Tidak ada lagi kata-kata kembali. Nyoe keuh detik-detik terakhir ureuëng syiek lôn nyang meutuah. Mantong na kesempatan diberikan Allah, sama-samalah kita perbaiki diri kita. Yang mudah-mudahan kembali kita ke hadapan Allah tanpa setitik noda dan dosa yang menyangkut dengan perkara donya. Tamohon bak Allah, "Ya Allah, apa yang telah kami persembahkan, yang kami kerjakan, ya Allah, di alam dunia, kami merayakan hari ulang tahun atau mengingat hari kelahiran kekasih-Mu yang merupakan Nabi yang kami cintai. Ya Allah, neuridha ateueh buet kamoe, ya Allah. Ya Allah, sebagaimana Engkau memberikan izin, yang paling utama masuk ke dalam syurga ialah kekasih-Mu yang merupakan Nabi kami. Ya Allah, neuizin keu kamoe umat Nabi Muhammad, lheueh geutamong Nabi Muhammad, ya Allah, beukamoe